ekivugo kia gatatu nga abanchani ekerona linge okoromo kia mono ko bali kira inwe amangana ogotoleka waito okoto sangete na inwe nkaranga ne wenere tembali kere na kubasorora murwaniro kwigena okwo abachenu baetu arimo abanchani ekerona linge ko bali kira igoro yo kwigena okoto sangeta mona inwe nkaranga ne wenere tembali kere ko benyoria igoro yo kwigena okwo ingatukurwanirira okwigena kuria okoto sangete gatia ine amona inwe lingane lyo kurwanirira no gotaburia ekiagaranga onye to kominyoka bwango taburie oyo mino na bagotangana ataburie nyumotara ikera bone ngendo yuda gukwananga okwigena nigo korogoke nigo kore bisamunye bike nigo koro kwenge gotari goikereka oyo ora minyoke bwango oranyare gotaburia okwigena oko egeranyare goikero gotoreka koliko wenerete abana banyasaye abagusiba itobonsi asemore mwabere more reluctant aso kwegena mwabere more reluctant aso gotoreka ligereria yudekera gukwananga mominyoke murwanirero gotoreka nigamine tinga chikabira chinde nabo chiranyarekana chiru chibitangane aigore ya bantabake igore ya bantabenge gosabantaba sana enamba yabakogenda igoro nabantabake kero kende asegeta sakugetu kyamma gusi oranyore ngamba bere gose batatu baranyoro gotore kokwega inchego kwana monaye nigo gukwana kimanyete ne kirinobo maene imbolinga abako yenda igoro nabake sana naenda sebisa kubyonsi birase sengima hebisa kune binge nechi milioni chebisa ku oranyora segati yo mugusi kerokere abore gose batoke abantu bataetanie mia abana baminto andonsi asemore yudo tokurero totebirenga torwanirero gotore koko torwanirero kwegenoko tominyoke totaburie ekiagero mogati oyo bogotoreka nigoro moke nigo bate bisamunyebike abantu abake nabo barayo ikere bono bwongo bwao bogoikero mogati wikamo bwati chikanuni gosama chiko gete omontobo mosabi omontobo mwigenu omontobo oyo okwegeneka asama ngana ndonsi ogokora kerogo soke mambi yabona iga tema komanyanga no wende korukyuminyakera okwegena no wende gotaburia ogotoreka asama nto komena na brabo manyanga bonsi pi nigo babwene toko kimbiria okwegena lakini kobwamo naye obinyoke mono zaidi otaburia ogotoreka okwo bona so asemambi yabona iga nigo nago sabeire ayoyo minto inga sobo gusiba minto mwabeta mwaika chinkongonye chense limataba gusiba ito nigo mosangere kande chinse mo chonzi asetayora agende tonyoro mugusi lakini ugotore koko no mwente koko taburi ko ikaragwa sore abana ba minto bale Saudia abana ba minto bale Lebanoni kero kende go mora sense kero kende tabwati abantu abasabi abantu batagikomo semerinya sai igoronto akwanetenga omonto oriyo moiko gotangana otebanga Kristo na kwete naenda akaboka oyinero okiri obwato moika wekene kero kende kwagenda sense cha Saudia osere Lebanon gose kinse cheisiko asense abantu bamosasa batayigo sasima Yesu batamanyeti Yesu bamanyeta abantu abani banda bangao bono igo bwato mo chando igo bende kwetanga ni asobo nene bwa Nyasaye wesie kera service eri byabo byabo bisi wetanga kwagenda ase Nyasaye asenjera yake bene kwa morero monene kwa morera Nyasaye kero kene mbali ko wanjira okora amasabo kero kene mbali ko wanjira ogenda sosi wa Nyasaye lakini ligichinga kino nyambo tuko katika abantu baraire ligichinga kino nekero kwe bisiro kale okora gasi yago sibicyanga gose okebisete go cyasegete ligichinga kyo mwana Nyasaye egera umurasa asime monene omurangeri omonene ago itabere hakoigorere bisiri bibisekanete orobonene bwaye asema mbiyabone ganitagete nkorae toso asama sabo tomurangeri Nyasaye egera tokonya tomente chinguru aso kwegenoko tiga tosabe tatomi yo munyamabera mange Nyasaye bimeganda sema mbiyabone iga omobani yuda totebiringa turwanerero kwegena igona sabiro motegereri amono morigereri abwensoko TV andonsi asare abare online Kristo bimeganda ringaneri na kwaniri twaromo moyo imasama gimabo tata bogo kumyani gona go sasimira na kokotogia nga otomente chinguru egere tonyare kurwanero kwegenoko tonyare kurwanero gotore koko gwato irara limo ekere gotwaye to gotore ko kararimo
naende lya kabere tikoyo bonekero gwachi gotoleka gwasoira ase tore Kristo tolendero gotoleka waito otolendero kwegena togosemeria asama tukonsi nago togosemeria ase biro byonsi tata namusabiro motegereri oyo namusabiro murigereri oyo Ensoko TV Kristo Moseseni andonsi asale ekerago soka kugenda obisi yaye kerago soka kugenda somo gondoye kerago soka kugenda segasi ya maboko Kristo Moseseni ekera kwera na Kristo pia Moseseni sesene familia yaye amona abana baye na byonsi byagokora nasabire nsemerete obyabwao asamanyika Kristo yesoro motorito amina onye kubateri buryo obosemia gusekero kindi gensigure mirubiritu y'Ensoko TV twakeresemi ase namba 0788666663 gose tulikiriri kuri email ensokotv.ke@gmail.com Burigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso n'omuguse ebago tebango gose komwelio nerose kabya maiga yokonyora mwana mange korwa segete sinikia usigete Ensoko TV bonigo yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobiri kurkunga amegelio yebebelia murobiri nigonda olete amuna basomba banyasaye abwastra ko batukwegera lingana sobwagale nantali yoka nonyora matera noena masabo nobori ntunyale koba tokurwa ayankira lituko lye sabato lyabandi bagotabanga Jumamosi abandi batabanga Saturday chinsa kumrebere chamambia weka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisho ngaga n'abasomba banyasaye ntokoletere umurubiri w'eleso seseni Omukubyo neritwo abayenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Ensoko TV tochikumirana ikera ritwo rya Jumapili takira chensa 12 cha mambia weka chensa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Ensoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. chinchira chito chigekoro nigo kirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kicyagara Ensoko TV twachire gutorigesa ko cyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinjira cyago goikaransanse na kubeke TV yawo kwene kingangwe somye uregekoro cyomugusi wetro murobiryo bw'ikoro gito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabanye nabanyika irigo kwanira okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'umugusi kera lituko ri aramisi chinsa ibere igoro imeye TV yawo na mbe Ensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira Ensoko TV oboroso bw'umugusi Yekoro yeito imeye Ensoko Ensoko Yekoro yeito imeye Ensoko Ensoko ibyengiya yajire ngumanga bunareo Mariga ya televisheni Ensoko wikasero yawo
banyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tukuralia bukwenyoria ogukwa gose okubunchuriria ubono na bukonyori baga lyabene liyokuralia asegete senyeke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere silwetire namba yaitu yobunchuriria 0788 666662. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Kanisa la Kiadventista la Kitengela Mashariki, yani Kitengela West, chini ya uongozi makini wa mchungaji Samuel Risye, kwa ushirikiano wa kamati ya ujenzi, tunakualika kwa ajili ya mchango mkubwa utakaofanyika tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka wa 2026 katika uwanja wa kanisa hilo. Baadaye utanafasika kupokea neno la uzima kutoka kwa mtumishi wa Mungu mchungaji Manuel Tumpes, katibu mtendaji wa Kajiado Field, chini ya mada Inuka Ukajenge. Nyote mwalikwa. Amoriri nigagendrete gutosemwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuruwa sare nyorali chibu asomurubiryo bubugima nobo chenu asora bego kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobelyo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri shabutuko ime Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Mwancho muligereri Nensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yako ayulibaga na konyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwancho muligereri Nensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi
ekse county ya Nyamira na county ya Kisii asenjera yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batokogenda asibali bali chinsemo chire isiko ya Gusii sichinsemo bune chana kuru mwanchu muligereri elitonyara ko batoko omugusi ora sensemo ya Nakuru libaga elianyara ko bakoigwewa na nene mono ntonyara ko batoko so asichinsemo Childoret no mugusi ora asichinsemo Childoret nera nyara ko bakoigwewa mwanchu muligereri ntonyara ko batokogenda asibali barasa masamba bune chinsemo chia molo aliaso mugusi yale enuletie tonyara ko batoko ireke gusioro no mugusi anyara ko bagakoigwewa asenjera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyara ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyara ko bagakoigwewa asenjera enkeranu aiga omwanchu muligereria segeta seni ya Soko TV no botuchi ko batogokora igekuru gyeito tonyara ko batogekora asenjera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyara ko batogokorareria okorari kwa nyagosira asenjera ebwenerete Soko TV oboroso bw'omugusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengenchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Mrna nabalibe chinguru erikwe manyabo na wataka kurchitana nyechense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana mayia. Eye nen Soko TV oboroso bw'omugusi. Kigimo mwanchu muligeli Soko TV mbambendengia to kwaligania somro beli Soko bwa kire litonyara ko batokogenda sobwamo na nomono tonyara ko batokogenda togukumanyeria agendete gukoreka no mwanchu muligeli nyegenete gore asemambia bono nsachinde bona alikuwa bokire na lyogendete na kunywe chaya sebali bakogenda bwango ugusino uli bagotebo yo mambi mono okonyara ko baga kuyaliganira kogenda semirimo yaye kulenda semambia bono mwanchu muligeli ngugo kwani andonsi ya solenga itongo mwochochi kineke gusingo chanago kwania na yakwirene linga itongo noga ya semambie yeltwanyara ko batokogenda sobwamo na koranga yabweneire rero mwanchu muligeli na bonse chindora boli rero ditukokeli rero nigoli chire chitalikisa mutinyo gatatu mwaka bw'ikirubere 2025 nemo mambi ya rero togotebanga ne litukolia la miss ko seli tukolia Thursday Diana gochonte binga TBT etimanyetinga ngikeli toko batokoinyora kirende kirumuntu nabwo ategenta koinyora igo asemambia bono mwancho muligeli na kwaliganira nchenkoro kwa
Innocent Onyango. Nanche mwanchito muligeria ngokoro kwa Diana Ndemo na ndikukualigania somoro bilia nsoko bwakire kero yo minto Innocent ya kwanira nga TBT. It's a TBT Thursday toko inyolia nga ninki toko nyara koruma gigagaiga kolende sagulire mambe botambiri wangu kuinyolia nga teba egento kirio kuinyora kireki abona bono nabongo kuinyolia nga kare na gatemiro boba anda bakonyora nga gwatemiro boba no mubiro gasoko gunse kwanya nandekero kugenda guchimugondega gusochiroche watemiro bobo nyene kulinda Innocent ritukuri rero na temo bobo Nairobi wakanse pole sana akiyogenda by Diana asante beyond Innocent wante biripora soko gunze na tebira asante lakini tingo mieti yanginyori na gatemiro bobo okay timu liyoga temo bobo liri bagatebire ngakira gwatemiro sunere keumbu keumbu gesunere na bono igana buranyore chinga kichinde nalikuwa bekire kiri cyomo yali kiri konyora cyomo yali bumutienyi ase bali bagwakanukira mutienyi bali bagwakanukira lituko bali bagwakanukira iki kira lituko banerebia baroro bagwakanukira ensa kerensa nga ite na America tali Kenya yambale no nyenkenya bagwakanukira ensa baroro Innocent ngote iki sirio gayitite maigane chinyinge injiri chichi tinechigose ne kohosi yago nkari sirio bwate bone chichi akerensa na kera lituko baroro bagwakanwa dagatebye nseye bokojora gwakanukira lituko bali bagwakanukira bagwakanukira ensa bali bagwakanukira iki andamono bali bamujengo wiki bona libalire chabati bale day 4 baigwete bya sana mona Jumamosi takogenda ndega acha kubaganya bakachinsa kiri bakoinoka muntu ndomanya gwechoba niwe teroro bagira bali bakokora SSML site yokwaga chese mujengere bakoboroli bw'ebintu bigokoreka nororase gukumisana mwancho muligire ligo asemba abona buratwa kwaliganira twagatabiri ngobe no mugusi itole chinse mu kiri cyagusi igotogota bagulese county ya Nyamira na Kisii nabo igogatoka golese SSML ya Kisumu Migori Homa Bay nabo igona buratoke golese chinse mu kiri cya Siaya mbali bali chinse mu kiri cya Muhoroni eri Kisumu county actually muligire itonaro twakira kurwa SSML ya tabegeta sedi gitoge korekana buya etoke goli chinse mu kiri cya Viga semba mbiabona mwancho muligire nago kwanira mbuya mono toka so mu cyo Nairobi ole Shauri Moyo otokole chinse mu cya Karioko gatokole Isli gatokole Tasia gatokole Pipeline gatokole chinse mu kiri cya bale asige jijingerege korukunganjenga otoke goli chinse mu kiri cya Ruben otokole South C South B nande tochake konali tutiriwe chikibera mwanchu muligereli andonsi ya sole semambi abona batogotenga so asomurubeli bali se county ya Kiambu so asomurubeli tonyara ko batokwanda sobwa mungo chaka toliko ligereli gento ikorokunge register tumanyenga yobere ta semambi abono ndate bachinse mu kiri omenyete igorona chete ayali momenyete mechiye Tikarod. Abanande igase mwarenge mass agency Karen. Bonds tu abakwanira mu gusiyo yo munaro ntebetyo mete chinse mu kiri cya Karen. Agonte bigari gucyuro sana busiyo alia asegeta seni gensoko ge wikaira bwe komonya no ligereli. Nachite no nyeso. No ni chinyoni chigwe tesiko cya mu buligo. Igobone ke busigwa takatumanye. Igase babia boroda kwaliganira mu cyo muligeli. Nchira kwaliganira mu ligelia Innocent barona chete South B. Nkanyoranga egetaseni yita actually nkemanyikaine sana. Okay. Ande ngacha suma bakane yo mogo ika Nairobi. Corona wakirite simio muri antewetinga kinga esimi kwa Innocent. Okay. Muswati ulio ku Faith. Faith. Biamono sana Faith so kwagenda kwa bali shabikirito. Inchira nireke busike go slap yani gego soa kerole ase isko ya gusi bagatebenge kero kwigwike gusi kwigwere very powerful mata kero ikaransa kwigworenga sana ikage mona meta so mu cyo Mombasa naliyo tisachirete tiso yogoteba nga nyasaye noyomo umoteli otiso bona gatera kwa gwaso gate kuri aliya matangani kuchigweta ige music store yarenge Mombasa sakurukukunda kwigwike busige kobuga nari kwiguya sana andakera na mete Mombasa mugusiya kera konyora mugusiyo mwabago kwana na wanyene sesimi uneke busiya gukwana agotene noko ganya gwakore simyo bokwani okoboli se inonga yere yani mwaba basani ukobuganga igo mwamanya ne for the longest time possible baba gusiba liskali ese bata bagwete gusiba komera ne mechieme ne batwara baskana sana
kulemba bali mamete bosongo bono iga na kwana mfano bosongo bamenyete mechirie raliange na ewe county chito chia Gusii bakumera nekera bagukwana ni Giswahili bagukwana ni Kigusii nkeyo nkeyo pi bagutaka gukwana Giswahili ekenge tutogendete gosegeta gukwana umuntu ito buno mu Gusii litonyara ko batokanda busidaya na lende wantengo botukumbia bwalenge ncharo mbia bwalenge ka umurigererie namba yesi embranjara tuete tumete osenja tuete chinsemo chiago kulendo mwanchito murigererie naye igwa ngoyo lyo mwanchito murigereria naro rero abari bagutumie para ya Thika Road epare ria gatigari omubasukano no bororo akajamu ngaroro epare ya nsinero na regwetika ne yarugoro wate murigererie nga Nairobi ya chipara chibugoraniti chigoro nchiro ne chinse chiroro bone ya igoro igoro nere wato muchando kuri no mwanchito murigereria nande nkwariga ya somo rubirite nsoko bwakire mambia bono tugendete gusanga no konyora somtanda ito Facebook kweri obeke kerengere kya gusoto kwanye mambia bono na bagote ibo igaboro kyambagendete wikira na chiskuru edara chake gwetega gukwana na intwe eribanyare rende bakonyora sibagwetera banyare boigo bakwirenda nawe gase namba iti studio 0788666663 078 marakabere 6 marakatano nene namba ya ito ye studio ikokolira na 0788666663 nene namba iti studio nabo kunyara go kubeke kerengero kyaga somtana ito WhatsApp nabe gase namba iti studio gusina kunyara kugwaka ekeroto gwanchiro mwanchito muriria kwanyara ko gusanga na intwe kaya butamete batebangengeta sen yitu Ensoko TV nigo kwalibaga yugiria gurindiria nyara likwigwikana ne kerengero likyago twagesoma kwa nyara gukigwa pia mono sana babe no kumakori korwase chinsemo ikiri cya musaraba Bartolomeo mumanyi na baralo musuli bw'Yesu Barnabas ke basoni ngoroche gaiga nabo igoni ndoche etimu ya soire gaiga erembo utigandara chaka tabange Ensoko ne ya Modayana na Innocent kuru chinsemo cha doa Qatar oyaga tabago ikasobo nyali bali agata pamoja o Barnabas by the way Barnabas nyali bali erelie masaba gose chache we no mumame kera bono kwigugo abuna mame gose bamwabo eno kumakolia tabe no kumakolia koruchinsa mu cya musaraba ataba town well represented basoime abagoteba mam Modesta Makoli Tata Evans Makoli Barnabas ke basomo solibwege susu na boyongo tebale ediva yeskimu kokwanera legoro ya jeria kirubo eno kumochere Rogers Nyarike mbusurengi ya John Kebatigwa kwani gumbi ya Mono Clinton Ondigi Innocent Onyango mbuya Mono kwani abaya baralibonsi Pina Diana Ndemo aso kunyara ko batogo soso murobili Barnabas ke basaga tebi pasta ngambi ya Mono asilinga na kwanyara ko bagukurwa sema biabono musolibwege susu gagoteba lichinsemo chirichia na Kuru City Salams Club na agoteba Ensoko bwakire na ndagoteba Ensoko ne ya mumbi ya Mono Kerandi Dennis nyegene tenganya sae onyara kwa omoya so igorogo kwa goteba ngani go kwa bwato muchando mubirogo to igwete biya kulende na nagoteba tinga kwagenda sibitali gosebanyara kwa bakwa eliogo musolibwege sumbu ya Mono nande na rese kwa rule Kuru Christopher Tandi agoteba morning watching live from Muburangi Kenya be with my wife Lydia Kirubona Sheila Matiangi asagoteba Muranga Mikae mamu mungina na tata Muranga agoteba pamoja hadi tamati bali chinsembe chio chia kurubo basi agoteba and have a good day na eto agoteba ringambi Mono Sheila Onderi agoteba koro chinsembe chinya Kiburoni na ale Barnabas TBT agoteba Diana Tell Innocent you are TBT na tebigwe agoteba gare kogendo chigosuna oboba lakini bono ntumaiti abane bali bagayikirikam na aratalikulie gwakuru kwa matosi lakini oyo wane no boba ino ababono iga abagaka bali nabangina bali bakale kumanya bali ngibagati umwana ngulie guburu barora bono batamaiti gosembole bokulie gumbole batalikulie gweno kumachere mbya bono gwatebire good morning nanda gotenya sawo ngancheire na rali litukulinde from Isebania border nanda goteba gakuganelie staff togokora neregasi na agoteba manemono customs ya Kenya na Tanzania nabo igagoteba ngababo mwabo okurukunga badisheba oyori chinsemo chia byumba agoteba TBT ekiya ne agotebe ekiya ne ligelia ne de batwale litukuligia na ndagoteba ligelia likurukunga Helen Mukeira asubuhi njema by the way mugaka na rolengo mu Catholic sana it's good to remember him olekuru kwa ongosi bwa yalengelia bole gali liabolegere kitutu masaba constituency mugako yuga ari kurangilikira umuntu ligeliane yari kurangilia bateba ligeliane
Ligeria nengesino musubati. Yani abantu bonsi pigare korangana abana baye. He was an elder numugako bwate myaka yaye yarenge mingi byega. Andari gukwana with the reaching voice uri gukwana. Ligeria nego taringa no mwanchio nego se no mwana. Wono mwacha kulimenta. Nieta mangi mwaya. Ndutu ya saliri. Sawa kada kuyaliga dia silinga dalira bwasema mbia bono ni Doche Victor Sabosi jare dorule matuleti nabo igo Jessica Murako ruchinse moji ya pipeline patromeo mbia mono asogoso asomurobeli na nemono ni Doche Mama Ruth agateba nigo by the agendete kuligerelia umurobeli ita agateba good morning Diana na Innocent na ndo bulneto atebere mbia mono sebali basoire mwalimu Thomas Michira na era agatebeka kibara ya nyama ya nyama mabaliri ere kilomita 2 nigero mugondo pi where is Steve Mogaka gabulyo mujumba wenga yachete senga ke yabono bambi mwalimu Thomas Michira agateba kuri nyama yambi yamono genda go stream na anamone bale yugwatebire abo kunyara kabago gwakana ne bicho tutumire sena mbili ito ya WhatsApp tobeka sembe otolenga kia kororekana lende umuraige kwa tumere tubiche Innocent kwa tumere tubiche na baba kontebinga bono makirende yaba okay chipara chito nchiri gwete katotebya makoli arongwete kale semambi yabono okay pero manchito muliria togote babutamba siringana itulira buri kunyara rigo tosegeta keremambi mu direct ituribe kiregawo ase screen yago itkulia rero nigo degate babuna utarakwana obubisi ligereria orore gose ebitutumbire maiso utarakwana obubisi ligereria orore gose ebitutumbire maiso naringana itulira buri tkulia rero ikunyara rigo tosegeta tarakwado bisi obaje oligerelia orore gose ebitutumbire maiso babintu chinga kichinda abantu bande bali kogamba omuntu baikaransto motense bagokwana mangana mange ko buli bakogamba no ari umuteigoro kichwadi okogamba bano muntu bayoze bitutumbire maiso twakeresi imigo chaga ige namba itere 0788666663 asemambia bono tatebinga ningiringa neliria bono mambida yanatebire ngo tarakwana obobisi liroli bono ligerelia orore gose bitutumbire maiso bitutumbika bwata maiso ngo kwana bire nko igubire aya twakeresi watebanga ngaite muntaka gamba keraga karo muteigoro ntibona agunga kinda korerende ekera kwagambirwa ayo bono ru muteigoro ayo bono tegerera ntirende bono mete tari nchembwato muchando inchinare kugamba nchibona nare kugamba ninche ndasinyu kwana konyo no gutama egendo kende ngerekere fani sana okonyoro kugambia omuntu okomoe story yo buri mopi agategerera tagagia ko buri kebati nabo kwanga inaigo lakini ale very busy ategerera lakini gaki Innocent agateba gaki tote yo muntu gaki agwa kwanga iniri manya teko nyarikana inche kwanza inche tobe nayo inche rabongo gotigoria mangano ntebyo kurekera gwakorira ono ngatembia mono nandi tincha ko gotebiri tukilime kerango cha gotebiri myaka 2 yayo tocha ko irora kibati nante tinga nyasaye gacha korete video yayo gotorokie mangana na mange tolero lera sisi nesi bito gaigandoche gebwate bochando ngoigokere okay bone gento togo koralia lia kera tuganyete igo kichikobali tugukura amaya asekera tukoya chuta igo tukoira negere omwanchu muligelia tatebinga kera otarakwa no bobisi wano manyengi bitutumbire maiso mwanchu mulige tondo mutimuko Eye Nensoko TV uboroso bumugusi mwanchu murigeria Bwensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako au lakini erure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago Bwensoko TV kochiko kumanya onsi aya masemo ali aenekiwe ali arobere gochia konekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi abegochi county chonsi 45 ase ense ya Kenya erioko ligia kumanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore
asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gotumia amaruna amariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwarigo. Panyoro yonde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa amariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi. Asamange twakirisimia namba 0706840844. Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatare ichobutindo. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&J tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jandjava.co.ke. J&J, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Chetri chitakia mirongo ibere na isana ibere maiga yembambi ya bono ekaratugunyara ko batoko genda sense Melia Maya Diana kuyariganire endo chigani yariganire na botama mwanchito muliya to kumanyana niko tugoja kurwase county ya Kisii ni county ya Nyamira korentikana chaka bene kurwase county ya Nyamira basomo chumbe ya bwebunge Nyarwari chache Sahiri Chanda abetega kwigoro morobiryo boko igore birasi bitanu na bitatu byekerero miyo skuru yoboroso ya Kyamabundu yegotoka ime ward ya Kisii Central nekera gukwana nabarikia mangane miyo skuru eyo nigo boigo Sahiri Chanda arogetie ogotago kigwane chinkwana chomotindwe kyama gya DCP rigati gashagwa hikeranya tika koritari yae ocha sorogongo ruagusio mwachito morgidia noroboti rwabetero kwariganwa no musakito Caroline Mausa katarabinyara kuri studio ya kabere. Rituko rya rero nigo mujumbe bwebunge ya Nyaribari chache Sahiri Chanda asioliri bene omurobelyo boko bigora ibirasi bitano na bitatu byekerero ime sukuru yoboroso ya Kyamabundu yegotoka ime bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii. Here today to open 8 classrooms for Kyamabundu Primary School through the NGCDF. Kwa hivyo leo nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya maendeleo. Mimi sikukuja kufanya siasa, nimekuja kufungua madarasa. Tumejenga madarasa 8 ya gorofa ya kusaidia watoto wetu wapate environment mzuri ya masomo. So that is part of my job and that is why I am here today. Mipango ya madarasa tunajenga
madarasa zingine in different areas. Tuko na tuliamua kwa sababu watoto wamekuwa wengi, haiwezekani tukae na madarasa, kujenga madarasa moja ama mbili, inakuwa ni vigumu sana. The population of the kids is growing by the day, so we have made a deliberate decision that we must now increase and build state of the art facilities so that our students can get the best environment for them to be able to study. Kwa hivyo nimeamua hakuna kujenga tena darasa moja ama darasa mbili, tutakuwa tukijenga darasa 8, 12 kuelekea mbele. Tumekuja kuzindua masuala ya basari. Nyaribari Chache nimeweka milioni 80 kuhakikisha watoto wote kutoka nyumba zote, watoto wa matajiri, watoto wa maskini, watoto wenye wana wazazi, wale ambao ni mayatima waweze kupata basari, watoto waende shule. Ninaboniga mamachire yo kabero mujumbe we bunge ya Nyaribari Chache asokogora chi school bus ase obonge korenda tachetiko baga kurigereria engana yo kobagorera ebirogo nabo igoko bagachira amagacha mayaye birasi. Kulikuwa na administration ile ingine walikuwa nanunua mabasi kiholela. Shule ambaye ina watoto wanafunzi 200 haihitaji basi ya milioni 10, inahitaji madarasa na lockers na madesk na maviti, kwa hivyo na walimu wa kutosha. Kwa hivyo I think we had misplaced priorities wakati hiyo. Anene mononi goro kirio kotago kiwa kwa negatie chinkwana ichichanyarete ko bachigo atorwa na Rigathi Gachagua ekerogie taro ya negatia baraikorwa sensemo ya United Opposition ime county ya Kisii wiki ya eta abasa tebire bunaniga baraikorwa gusiba nchete ko ba asobwamo nabigo nigo abamenyikorwa sebunge ya Nyaribari Chache babete bakomochora batariko baba kurigereria obogesa kubonde bwensi bigo niga teire bunaniga gusiba banjite ko banobwamo batariko babakobwatia amangana yegesaku. People of Nyaribari Chache gave me an opportunity to lead them. They are proud of me. They are my people. They gave me the job. I think Kisii and Nyaribari Chache is not a place of tribal politics, and I want to tell the former MP for Madhira that siasa ya ukabila hatuna sisi hapa Kisii, that yeye apeleke ukabila wake katika constituency yake ya Nyeri na eneo bunge eneo za Central. Mimi haswa, I really don't have much to tell him, because I think I don't blame the Honorable Gachagua. I blame the MP, the mjumbe wa Gachagua, kwa sababu ikiwa wewe ni kiongozi, wewe kama mbunge ambaye ni rafiki yangu anaitwa the MP for Madhira anaitwa Mheshimiwa Eric Wamumbi, namwambia kwamba kama kiongozi lazima uhakikishe wananchi wako wako salama. Sasa yeye ameona kuna mtu mgonjwa ambaye anafaa kupeleka hospitali Mathare, anafaa kumweka kwa ambulance, hakikishe amepeleka hospitali. Gachagua should be taken to hospital, aangaliwe Mathare hospital kama akili yake iko sawa. Korwa Kiama Bundu ime bunge ya Nyaribari Chache county ya Kisii nko ripoti ya Mayene Soko TV elitaria ne Mausa Caroline. Wanchumuliri tugotigana roboti urwa Caroline Mausa nigo bono tokoira Nandase county ya Nyamira na asensemo ye bunge ya West Mugiranga sababu atani bali bakubwatani uneki amagia Jubilee banyarako bago saba omubunge bwenseme yutwara maskani gocha aso yokuliye kirogo kyobora ibwense omoske Dr. Freddy Matiang'i nande boygo monchumuligeri kurwa sensemo ye bunge ya Kitutu Masaba nigondo chababwatani abo banyarako bago saba aba basaye bali bobeke goliye ke banyarako bakubwata chikura aso bunge eli banyarako bakonyora libaga lyo chikokora ebirengera libyabo mwaka bw'ikirubere 2025. Abarayi abo kurwe bunge ya West Mugirango abo bakoliga ebirogo aho kurwe chama ya Jubilee nigo bagikire bororo engana yo muchumbe we bunge yo akwana bwangoiga imeyege tweka mu kyoboralia. Chendio Kombagi, founder Agenda 27, aspiring governor Nyamira County. Tutaetote byomuske Steve Mugaka aske omuske Matiang'i. Muske Matiang'i na mubwate sit mono sana. Eri akabwa ekerogo kya kyobochumbe. In turn, igako murama. There is no way ora endo ngaine redi na radio station ng'abantu barenko mukutano ryo Matiang'i n'abayikoyo okuno korama aba West Mugirango
abantu bakwete chikura intu nintu twakwete chikura nandi nintu twarenga ari asobongo na inja samarieta gongoro ku engineer James Mogambi Nyatigo njene agency gongoro gekero kyo bojumbe kia West Mugirango ntagete ko motebinga party ya Jubilee nero ya mokonyete agasoa parliament na inde buno ko gekero kyo bojumbe ndatara korama na esiko mwana ito Fred Okengo Matiangi wetera enganeye erombeye nigo bono bamuire inseye kakie wiki yamo eliasabo kwabera onye tari yo chugusaba mabera sengenjo amwire ngana baiko yakori will ask him agende boikoyo tu tude tomote ngarusie rieta Matiangi asomunwe. It's not a mass just about Matiangi. Ababwatani abo nigo bono basegetire kegoria geke kerigi kobwata ebibande amona biribyo wakachikura sobonge yali gosomo barobo no were Rieta Sam Zakari Manwa aspiring governor Nyamira 2027 egendo gyoka togendete gokora nande tutaite kuboria vijana kindly litokore tugwate ibanda sobonge to register na voters tuebange ahead of 2027. David Gasora nigakurwe kiombekeria kia Manyagetinga Heritage nigatebire ondetaira Matiangi kiara wetera buna mba mukorere nyangi yo kumusukia gocha mutwe omugusi wense sabeta oyo koira Matiangi kiara nere mboya ire kiara gochia ntuyo ekaro twarenga ari ekerenyo twarete kerogo tugakorera oyo minto Fred Okengo Matiangi installation meaning ngantu abagusi twense bi authority behind Matiangi kera tokera no kabwato oyo egashiri twakorete buno mugusi na nigera kubwati namba ya kabere intubuno mugusi igotora mubuna libo elimo omwano itomereirwa mate nabagusi naba Kenya bonsi ayo kwa miameti otaroche gasi Matiangi akorete otago totiga bari twaroche tochore Matiangi akonye Kenya yeito kamuranche tosiko omwano uria ayo yotamutageti otera mulirare ababwatani abo nigo bono barire byara bakoteba mbachi gutiga isiko bari batari gocha kubwatesia Matiangi ekaro bakuriga ebirogo byobochori au induru yotwara room ya mont otari gosika omosike Fred Matiangi ndoko mwanjera onye tori Jubilee ndubwate biasara naye so we want to call upon abana inchi bonds Matiangi kurusiko bwanchero na intunkega ndubwate sekichinde chonse Cliff Michiaka nereno mubwatani kure chama ya Jubilee nigaboririe balia bakuriyo borai au batware chimbwa chingia gose naende mbatware bikore bire bikore tachibura buru. La muhimu ni kwamba tungependa kuomba watu wote ambao ni viongozi wetu katika nchi yetu, viongozi wanaoomba viti mbalimbali, wawe watu ambao wana nidhamu, wawe ni watu ambao wanaheshimu viongozi wengine, watu ambao wanatafuta viti waweze kupata nafasi ya kutafuta viti kwa heshima. Wale ambao wanakashifu tunawaomba watumie lugha safi, sio kama ile ambayo tuliona ikitumika katika mkutano huo kwamba unawakejeli na kuwadalilisha viongozi na watu ambao ni wafuasi wa Matiangi. Vincent Monda, Kitutu Masaba, Kaunti Nyamira. Mwanjito muriria tokwira na se county ya Mera nigo mwe musiwe wadi itibo ye bunge ya North Mugirango ya Nyamira Lameck Square amochirie gatie yabagaka kurwa Bonyakoni hawango igabatebanga barakorerwa magendarosi na gukwana imenya nyagukiani Lameck nigatebirenga abanyagukiani nigo gwikira boni gababete bakolimirwa chipara na kwegwa ebisima asatebire buna chinseme ichoche wadi itibo hiyo bwate chinyumba isato abanyakoni abayisanga amona bakurati ebekego chamo eribanyale bakubwaterana na kwenekia amagendero Maiga yegati yabagaka kurobanyakoni komoche umwe MCA Bororo Lameck Square enana sekirianga muna mbari konyora magendero ase ward yeyu ya itibe bunge ya North Mugirango ya Nyamira nigenana esokire na komochi abarabwo agoteba ngamba tumeka siasa sogo chicheria barabare barabisi asa marieta ngoro ku Lameck Square yo nyanja manyekanete buna nyakianga ose nana ndo mwe MCA we ward ya itibo asa matukaerire angabira atatoiga nonye na arenga around na nyorete clip gego circulate gegoteba buna abantu bomeranire bakoteba buna mbanya konyora magenderero kurwa se county government ne national government nande bagatata ino muntu basiponsete nando bagoreire no ne chae
no mheshimiwa Kiangoi nje nathaete ndarateithia mheshimiwa Kiangoi na mbia mono lakini kero kugurira abantu echae mbaguchaka kuraga abagambi baregeti na kubachuchumereri ase wodi bwate nyumba isatu abakurati abaisanga n'abanyakoni nigo bagaka bakuru abanyakoni gati yabo konyora bayereire nga bari kwewa mirimo ase county ya Nyamira batebire namba nyakonyora gasi chie county na ni kero mundu akorikwe gasi yakwenda kubagurira echae obosoku obonene sana nteya abanyakoni ba minto na karo devolution yegochaka county government jitabwati bakori gasi no yomo ni nutu aeto obugambi mpaka nchegwea na fortreti nyanchama agasoe county devolution bune gochaka chi staffs Nyamira boniga bari almost 5000 kero bari 5000 na uba etu a chance yokorika abantu gochie county asonde bwensi atayo no yomo abantu bamwe abo nande bamagonjoka after abarikeira abana babo nande bonjoka bachaka gosekereria abantu baito after kere county yarikira abafanyikazi mpaka wage bill ya etaniri boniga abafanyikazi ebakori 70% ye budget ya Nyamira county ase koboro kwa magendero abagaka abeki bakorokanira na ngorote ambali bagaka babo nyakoni mbabu ati face ya bonyakoni ngo barora ji political broker ingiye ko ngo baruka ji political broker kero mugambi arenge kugamba emyaka 10 kangamba moteti n'abantu abande batigaire igo bantu abamba bugati kende bamu advice lakini nje nasoire emyaka 3 no 3 tirahera buya bachakire gukura bagambete emyaka 10 boni gesabu gwaka neyemo omweshimiwa negete kuigora chipara chiabo nyakoni chionsipi boisanga na bokurati akajitiga pi boni hesabu gwaka no nae buno mweshimiwa omonto otabugati para pi okora priority gose no yo bwato ko maintaineri for me nje narathete na tiganda arakorera ababande bataratwara batware na barubukinga sene ko bakorera gati yabiri umwe MC orobisi haikiraniri hime y'abanyakoni na mona ebiga naboni gachipara njire nakorete epare korunya ramba mpaka yaenda iteresi ekorwe nginda yaenda mpaka iteresi eimbo nyakoniere omweshimiwa nyanja makera korwa gakunye egesima kia ng'ombe gesima ekitakebe tikende ninje najete go equip na 3.5 million eibado na magendrare bonyakoni ngache pare ya nyaramba kebabe mpaka tumbe boni gamfesi twere na nyagwadiri chibeza contractor ya choriru osebuga nimbo isange kare igoti yate ya nto nonya moko ligikura ligibuya Omuske Square ni gakwerera nga obagibwe nibo ase ward yeyu nigo bokorekana maisomarore kulingana ne budget yo mo MC yako ego unabona 2023 2024 na etu budget ya 10 million yechi guchi yake hesabu ngadana tiange abanyakoni 3.5 chiegesima egesima kia kunye tu kia ng'ombe getabwata kende ne bibinde ngakorera abande lakini konyora baru banariro mugati umugima abagotaka bari ibande byonse nakingo teberana amagendo twatemire gokora Steven Nyarikembonde Ensoko TV itibo county ya Nyamira wanchumuligelio ino mulikito Steven Nyarikembonde korwa se county ya Nyamira abwege ntone gure Diana clanism moisanga sichui what tablede bakale gateba ninga tukere kenyoro ntuchiete kere nyomba ntokunete kero yarengeli tukolie igoro ryo gochengera litukolia ba engineer mwanjo muligereli igaba engineer ubanya tukaba baga koromo sangerekano se ensemeyemo alia so mucho bosonga nemone se skuru ya korunga National Polytechnic lira alia so mucho bosonga nemono aswanya tukaba gukwana naboroki go bagendete gosomera obo engineer nagateba ngani gabonete kuyebwatere mirime ya soko bako mwanjo muligereli unenchere ya moyo chikoba bakwegendera litigato tokonyororo botiru asenchiro bikirano umulike to Wycliffe Orenge tariki nyo mutinyo gatatu na tariki chengenjo asaba engineer sensengima ekiraneli tukoba kusangerekana mo eligo chengera emirimo yabo asobwamo asekembe kya engineer ba Kenya orosagerwa Nyanza nigo batwara umusangerekana abo ase skuli bobundi ya Kisii National Polytechnic abo asekirenga kyo mwako yoga kyarenge smart engineering for sustainable future through innovation and digitization abo ase aborokigwa orwa ase skuli bobundi ya Kisii National Polytechnic banyora libaga lyogo semigwa igoro yemirimo yabo. Today we were celebrating the World Engineers Day. The theme was smart engineering through innovation and digitalization. So we are here at Kisii Polytechnic
We had a procession in the morning and later some discussion on thematic areas based on our theme. And thereafter we had a mentorship session with the engineering student at the Kisii Polytechnic. Yago kuana nabararia maiga yo gukoro musangerekano yu nigo engineer Owen Munene oyoro munyakira gubwe kiombe kya IK Orosagia Rwanyanza nigasingirira buna ki sector ao nigo chikogenderera gwetera ase emirimo y'aba engineer. Smart engineering, and this smart engineering is an aspect that covers a lot of issues that are solving mankind solutions, starting from the energy security, be it electricity, be it access to energy for the households. We are also looking at transport systems which are very critical for transformation of our nation, the roads, the bridges, and all manner of transports, which are part of the engineering, and we are looking at smart engineering solutions. Ranyana boni gate birubuna ensi ya Kenya nigegenderete buya asikisemo ao abo asaba engineer ba kwasuri ensemenene yokwene kebuna magenderero nkwene kigwale unokoretse jibara nebintu binde byekerero byokole mirimo. Our country is trying to embrace those smart systems. I think we have had some case studies in Nairobi where smart systems in transport have been done. When you come to water, we know we have had a number of institutions that are employing smart sensors to do water management. We've had a few water companies where we have almost now zero non-revenue water because of the technologies that we are using, modern technologies. When we come to energy securities, we are having things like SCADA, which have already penetrated into our grids. We have smart grids. We have the issue of IoT, which is already coming into our system, and the various other systems that are also coming in. And we are sure that as we move on, we are able to get into the space of smart engineering as a country, since we have the resource and we have the people, so we are able to get into that. Egati ya boroki gwa bubekera naso musangerekano yo ni go bagokera obosemi bubegwa gotababuna ni go borache ko bakonya asekerenge kanene. I'm a student and KNB student, na leo ilikuwa World Engineering Day, na for sure tumeenjoy sana. It was a really good day na penye tumefunzwa, we have learned a lot. Eradi wanga no mo kabisa so go chengera litukendia aba engineer sengima ilo tu achengera to bwa to mogoko ende to kata bya bantu bonse ekosi yoko bokonerera gokone ende tu abalike ndimose ase school yetu ya Kisii National Polytechnic nabono nigo yategere asa bantu bonse kubwaterera obokorere bwa engineer mense ya Kenya eliense yogendere gosuka bosio asobwango inguripotera Nsoko TV kurwasa bogatagati mu Chobosonge county ya Kisii Ritariane Wycliffe Orenge. Manjito muligiria togosika mutweni gabana inchi bagendete kwerikia se byama bya gisiasa hase barachikoba ababwatani be byama biri abarachikochora nigo morobiri yo chagetigwe ritukuri igoro na ligo gochikwera ritukuri ya Jumamosi na baraibe kiomegetenete emingane yo nigo batebire no Kenya nigabwato bosibori bogosoa ase kiama kiae kiria tageteria nyareka gochikwenda asobo choria sibaboriwe wasokia asobonge na kwerikia asibatagete gosoa manjito muligiria no roboti rwabetero kwarigani no musakito Linet Nyambane turaronyera kuri studio ya kabiri itukoria rari ritanga nitwanyare ko batogochagega neri tukoria nyare ko bari kuorokenga abantu abange berure banyare ko bagojoin party erinde banyare ko babako ba members of a political party. Neri tuko erimorioka rietire maega yekiombe getenenerete ebyama bya gisiasa imeyense Center for Multi-Party Democracy gochakia omuroberi bw'abananchi kwerikia koba ababwatani ao ase ebyama bya gisiasa bono omuroberi oyo ni gochaka ritkoria rero ase orachigoika omoerio ritkoria Jumamosi. Ukwana Nensoko TV no director wekiama kia UPA Ken Marita asatebire ni gare no kwege na ekiamekyo na kikera chigosiria obokurumi bore asense ase obochori bore bosio esimbo ye chama ne sabuni. That's why intumuna UPA togotebanga safisa Kenya egekogera togoteba safisa Kenya mambo ya corruption, mambo ya education na the economy of the country tunataka iwe sawa.
na rero na rituko riarenge ritang'ani ase okoigora exhibition ekie byama wetania 30 biarorekanire kobeka chi manifesto chiabo na chi ideology chiabo na intum na UPA twanyarire koba togokora exhibition yeito na gotebia abantu UPA ne chama ya national na tokorangiria abantu baminta bagusi bari Nairobi na bari bande bagotoigwa ase chingongo chionsi chia Kenya nga enyomba y'omugusi bono iga UPA marita oro kirio kwegena kwaye asa tebire buna goikari tkoria Jumamosi nigo barachi gutwara ababwatani abange ase bono aruro kubori gocha asa bagusi bonsi kwerikia ase obonge chingakie chiechio boigo abasae babori go gwesokia ase obonge korurero mpaka Jumamosi etageti tuete intutwe kabanyene n'abantu elibweyemo na rero aseng'enche yarengeri tukoritang'ani twanyorera abantu 50 abo babeire bagosoa muna new members ase chama yeito ekiagera bagusia abange ba Nairobi nigo bagoteba ng'a tigatosoe ase nyomba yeito ogekogera kire gesaku nkebwate mwabo na goikagetware mwabo ekero kende gionsi baratake kuboria banyora mbabwate nyomba yao bakuboreria asiri tukoria rero twanyare kwa to register abantu barabange abagendete nande kwaro kingamba mbabwate yani okugania gwokoba members buno mwana youth nigongo nyara koba ngwe encourage abasaye erinde banyare koba bago join chi party koba ina political party ne bwate advantage engiasa enene sana umna nabaiga tukonyara koba to go join so nonye no musaye karora ase political party nabo konyara koba gokonyora first priority erindo nyaro koba nayo gogosemiwa na kiora nyaro koba gogoswa in this field ya politics egati yabasae abuberi kiabuna ababwatani ase kiamekyo nigo basangire ebirengereri byabo ase ritkoria rero na bayara nyare kana ko baritkori tangani na soire kiameki buna inche omusae ngo basaba basae bari skazi mobe mogo join ye party sengencho enere saiga yaito buna into abasae egento kiagera na joinie chame yenekemo tonyare gosavisha abara imbaro basariri bono yagera join tosavishe tonyora abara yabanya nonye nabo nigo okuborigwa kwarure gochia asa abasae wesokia asobonge na kwerikia buna abachikura erigo chikwenekia oborai borororo nkogenda borenka asobochori bore bosyo abaiseke n'abamura bari bataranyora waka chikuro se bataranyora chikura berike egere tobwate chikura chinyinge tonyara gwakera omweshimiwa Dr. Fred Okengo Matiang'i oyore omugusi nande ore omwana ominto gekogera gwika tomo support na egesaku egere nere anyare konya chikura chinde korwa sabantu bande korpoteria Ensoko TV erietariane Linet Nyambane Burigeri kwikira butwikira mwali wa maya chinsa chibono chabono mambia chetriste kemeronge 5 na ibire mage chinsa 12 chabono mambia Diana kwa igura maya bunanya rakaba kago chicha semambia bono igwetebia mana biro bimbigenda takuligenchira bikonyara kwa bikogenda bosyo eliyo binyara kwa bikororeka lakini roboti naligere lirwarenge angena inche mono sana ndoliruo mubunge Onyalibali Chache Zahiri Jando yokurwa se county ya Kisii yentongera kwanete igoro atebanga ago blame mubjumbe omadira iki wa mumbi ngatararo mo chando bumosikeri gathega shawa lakini nonye obeke statement yu yani toteba ibe kona light moment I was expecting ya keli yogi arorekane koge chigumono lakini composure arogetie negenteke monche na ruchenga uno murai ngata bantu bande kara babira accused inchokurama inchogo tebigo no incho ise con accused ara zego kolera bo sana agonyoro montago saga awe sagara sana ara arorekane ngano monto lakini nenkyo con accused kyonga kyuseli macho muligerelie senye ncho chinsa chigendeta komnyo kanta gete turaligerelie chi SMS chiroro chi message
Diana kaite tukaje twarasomire kuri woso mwarimu Thomas Michiro uri gatebaga go stream Beatrice Rutei no arega igachinse mu kiri gatebaga ari ciage Konge Nyamira County ni gari no musacho yogurunga Thomas Rutei aswa gateba n'abana bakurukunga Amos Isoi Fofak Nyairo aje yeliete neli komusana Sifia Kwamboka Ben Rutei na bivoigo Bivon Rutei Nyakambi nabande agoteba igo mwigo babakinamia agoteba no ari kurutsinse mu kiri cia Nyangusu agoteba gari n'abana baye bakuru no mungino yo kurukunga Faith na ndagoteba maiga gucia se Victor Mondo Lydia Nyaboke ene ngo yobokuma Salomo Nyoni Amos Kamori Amos Mugute Esther Keri na boigo Douglas Ogega na mukogoti Unyangalesi Simekanyanga no arega igatoto Junior Toto Lakisi Gladys James Umusolwigesu Kojezen the best and the Jenny Mureka na Jefferson Tuti ne timu ntambe sana ntanyara kwa bango soma yonsipi kurende onyara kwa bakwani akurukunga umuigo bakinami nabegete list gaiga Umusolwigesu mbuye muno Bonaventure Mubisa agoteba no ari kurutsinse mu kiri cia Kirwa Musocho agoteba no ndeme yo murubuli umwarimu Charles Luanga kurwa cinse mu kiri cia Nyamira agoteba gali ensebili ya basement agoteba no ari sumurubili ni nere ndo cinabegete list ya yega ebwate Weldon Nyaore Sylvia Mura Levi Kwamboka na Jacqueline Kwamboka Ravaile Misuko Margaret Arasa agoteba good morning in Soko TV beautiful girl Diana good morning toka Nyacheki tuko ndani na Madam Lilian appreciate. Thank you. Tabirenga beautiful girl. Biamono. Na kanyito maite. Oibe message yunye some. Nare gukora bayigo. Chenina lete go ikyoro bot. Alisia gatabirenga muikia machibu, muirani ya machibu. By the way machibu ali na chitaka irani bwo. Baka bani gaturabo uri usina chitaka iranda. Digesina sritna asirete. Nkanya machibu atarairana. Okay, bone ngento togokora ntagete twirane silingana litu twabwatalirabu bale bakachisimbiriri yabwa tomuchando na ande go gwate abese mambi ya lero ngotarakora ki utarakwa n'ububisi manye nk'ibitutumbire maiso mbire maiso kinagote bingi bitutu ibyo geta maiso lero chikamera nchiro twarora mu Russia nacha abegete birore bibire bitutubire maiso gole ndo mwancho muligiri na bagata tebinga ayeselinga nilitolira bwese mambia bono gikeliyo konyara kabako gwesomi kurwo ras bagatebanga Diana arengere libogakia erora ngalero na bagata tebigo lakini ngisina maine agatebinga omete tokwe batwa na gende yonse onse no ambono na tokiretiga chikamera nchiro etabugire twasobete nga kera noche gusiririe mesebe kire getamba Untra bara asoe buogo, asoe nyaro, emesa nyaro nze. Aba tenge mesa limuna kuragero bugima bwanze tera lyaga tageranga kimoko kamba abantu. Abankwa ngobo yake igo. Ingonyore kuikara sto mutense. Uinyoro muntu raro rumo. Kuika kurero nyeginko kwane gento ndari. Ngorari gilyo botegoro. Abarente takwebisa masoro konyi. Aya batige bachagete kwebisa bakanda bakarosi CCTV. Actually, ebitutu ebya bwata maiso na ebya garete CCTV jikarosi. Oh. Gento bono mwanchu muligili okora semambia bono nabogo twakeresi migo chaga iga chitaike chitegalite ibereiga ototebire ndenga asekerenga yakero kuigubata banga utarakwa no bisi umanyenge bitutumbire maiso gikeliyo konyara ko bagwe somi namba ito studio gere 07 88 66 6663 igona gotebinga nigo gwaka 0788 66 6663 asemambia bono Diana era no ara nero gugamba nere semambia manchito muligirya nabo kwana ko gugamba umuntu amanye Diana baide kwana a full time job yo muralia no kubuguliye bitina maya tama ya togoteba ngaketiga igana ngoli bitina lakini ya yeto togo verify of course lakini igana ngoli bitina mono innocent onyenga kikero ngoli bitina buri ni maiki agara megigo mitino kera mogoteba murai bwenseli tukulia rero gasimeke metetatu ibor no robot yokoreta tuboro tuancheire gosokia yugo chase umurigereri onyara kwa gakomanyanga ningi kilikeroro asema bia bono mwancho umurigereri sencho ndo chikigendete kominyoka ni ndo chisa nacho cyaminyokire sana tagete togende egera to timu ili itere sensibility ya transmission chinga kichinyororo banyara kwa bakwiriga ntogende asensemo ye chigazeti aiga Nensoko TV.
Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'umugusi. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances. Sungusya electronics nintwe lichiburi yao. Nkoni tore electronic appliances chonsibuna ebirobu, power extensions, electronic water heaters, chibasi, chibeteri, solar panels, electronic gas cookers, egati ijebinde. Ntubuata phone accessories na boyigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonya. Ninchuwenyo regi spare part chie chinguru. Sungusya electronics boigon koros tole chispika chie kerengo kiguru. Icho chigutumeka asichikanisa nemega. Tuline sababu yokole talentambe gucha kuligie byombo bunebe. Tutarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamera. Ose toakirisi miese namba 0784884484. Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye. Kanisa la Kiadventista la Kitengela Mashariki, yani Kitengela West, chini ya uongozi makini wa mchungaji Samuel Risye, kwa ushirikiano wa kamati ya ujenzi, tunakualika kwa ajili ya mchango mkubwa utakaofanyika tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka wa 2026 katika uwanja wa kanisa hilo. Baadaye utanafasika kupokea neno la uzima kutoka kwa mtumishi wa Mungu mchungaji Manuel Tumpes, katibu mtendaji wa Kajiado Field, chini ya mada Inuka Ukajenge. Nyote mwalikwa. Kera kama tingatara na iketaoni ya Nyamira na rena shauri sangwe ngararombo ijana. Muligeri bwa Ensoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabeto kuumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo yabo tuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero yawo buyanda chitasekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngori na ali aseskrini ne chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to ameriria bakaliya omoto yakabwatwa ole bakaliya omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kendi gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka Samagacho Hazina Towers egoroba ya 5 narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'umugusi. Omukubyo neritwo abayigenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ebibungo naboigo amarandia. Imegata seni Ensoko TV tuchikumira naye kera litko lya Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo. Imegata seni Ensoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi.
mwanchumurigeli ensemo maiga chitaikaisa tuchietire maiga ensemo yabona mambia aiga noboroso bwo mugusibi na kwaiguru mwanchumurigeli Soko TV rende tutete go swase ensemo ichi gazeti Diana kora orokyo murigeli gazeti watasoko boko kwa uli kulera Mwanjito murigelia se gazeti aneyo bwate gazeti asoko bokwane bwate gazeti ya The Daily Nation ole chiga gutuguchiko kwanera Linda wananchi buno mugano munene nemigano yendo mwanjito murigelia linyari kingo gotebia bunigo kwana kura se gazeti ye Mwanchumurigeli na ncheni mbwate gazeti gaiga ya The Standard asoko boko kwane asemambia bona sengo gotebinga nigo tuchaka kwa bato kurigelinga ningi kelikera se chigazeti asemambia bono nyegenete nga nogendete kobororo irinde tunyara kwa bato gukumanyinga ningi kelikeroro ateto gutumike ibintu bikoroku nga birosiri n'amaboko amwanya abantu sometimes taite kurigerelia se screen elia mo director itago choto tumira dochenga tera display go chesi ndaboro taite digie chirinde lakini ngabo tukuna kurigerelia torolenga ningi kelikeroro se chigazeti asemambia bono Leo tunyara kwa batokoro bunoro chabu mwanchumurigeli se screen ne chigazeti chiritochi kwa batokoro ya semambia bono litonyara kwa batokoro nga ningi kelikerora ase chigazeti asini gotebi chigoro Diana mate ora chago tebi chigoro kogera igondo chese gazeti ya The Daily Nation eba ukwanera igoro ya Linda mwananchi we smell a rat Semelie koragwa na omoske Sifuna uyoromo senator bwe county ya Nairobi oyoromo governor bwe county ya Siaya omoske James Orengo na boigo babu winu mubungo Embakasi East nigo bagoteba nga bono iga kiliba babiri bakorasa maisabo bantu mbaroro batagiteko soana na gotora n'umurubiryobo bwo kugendera libosio na koranga ibintu biri batagite bikorerwa mu nchuri byakorekana sikiliba bateba nga kubwatekana no robot riwalingese chigazeti gor Diana batete ngumungwano yomo ochire bosio go chikoba gakulike kiamage kurukunga Linda mwananchi party bagateba nge kwamba korekana umuntu naroro tete kubasalira taite gusalia tate gutimba mitaba ntumbaro ko yora ngagite no nilingana rito uyaliale bitutumbire maiso muntu narero ko nyoro minyokire mutuhari kubwa abanyene okay achiete bado bugago sana inereli ngana limwe mwa se gazeti eli koronga The Daily Nation ase gazeti ya The Standard woni gabate abarutos Panagal ngo kwane rumwa nchomurigeli no musubati nando yoro mu governor bwe county ya Homa Bay omuske Gladys Wangas bagotebanga nigakorolekana nera bono murai bwensakale ko bagago tumeke kerata gete ebintu gete bikorekane hane mono kurwa sense milie kiama kia ODM wanchomurigeli ya se gazeti ya Taifa Leo bakale gukwa na polisi kula vizuri kubwatekana no comment kwengeli y'abanyanyimbo mwanchumurigeli kuchakira mutinyo gatano kabere abanyanyimbo ngomento bari mushara chiretsi ntwa chiro chegali babegetoro munyanyimbo bwensemeli yegicera bali bakurukunga chi constable bali basoire kurwa se cost ba kolje naro chokuli nse million mbaro the highest watch konyora 304 lakini ba commentary chi allowance chigenda igoro cheka 500 and something Nanyara bali mungoli bali chinyinge sana bali bachirekera go kigoro. Gazeti ya The Standard kwa derere Sifuna Babu lead Senate governor contests mwanchumurigeli bagatebanga se gazeti bakali gutebanga Sifuna na Babu niko bagendete ko babakorekana nga chikure cyale wakurero niko bakonyore biruge byo yo kurigereli guga igo mwanchumurigeli se kurigereli bijya no muske Sifuna uyu ukageri uchikoba gakogerere kirugo kyo senator nabo igo Babu wino uchikoba gakuriye kirugo kiliye kurukunga nekyo bugabana se county ya Nairobi. Gazeti ya The Star, the People Daily nero mwanchumulingo kwa nerenga why millions of Kenyans are one disease away from poverty. Yani nganke koera umuganda bwa Kenya barange sana guikira asigentugiye tebekana ngobo takobwaere nabugo nyara kaba wasoma bwo umanye ngumuchando linoro liyoyo marwire narachiri na buranye bale gosenkanse yuegenderete kera yachiro kondi bakeni bo gwakorera gokomba yabantu kiregento kyawo. Gazeti ya Business Daily kale ukwana chibengi na nebe na bali bakonyara kwa goseki ombigirigete nete chibengi Central Bank of Kenya nigo bono bagendete fight over CS node for cuts in loan rates esibono
bali bakurukunga abatendebeli bechibengi ne kiombe kiligetenete chibengi kuligelinga chibengi gichikonyara kwa bachikwana na amakabeso kubwataka no guchika kwa rwetu ogo keya ekerengo gyo gwakana asa makabesa ali aruru nigo bono bagendete koba bakorekana bakurwana igo mwanchu muligeli na bugwesomere gazeti ya Business Daily na kumanyanga ningi kilikeroro ilinyara koba gokogenda busikule nentete gochaka no mugano uli ase gazeti ya The Standard yesema mbiyabona sipakale gotebanga Ruto's Panagal oyiba okwanira bone go mwanchu muligeli no muswati na ndoro mugavana bwe county ya Homa Bay Omoske Gladys Wanga bagotebanga ODM nigegendete kochenchigwa okorerwa maunchoreria akera obochori bwo mwaka bw'ikiri 2025 ibere uligereti bosio na ndane mono mwancho muri batebanga murayibwense nigatete koranga ekiseme ya ODM yabeire agitongwe kyao gose machine yenyu na asibone go mwancho muri batebanga munyakiro bw'ekyame kyo Gladys Wangani go bono anyare koba kawe soki maiso marole na kumwakira campaign umurayibwense asikiri atebanga nigabwente koba gagochorulia kabire mwancho buligeli gaiga batebanga nigo batebanga ogochorwa kwae nigo gokorekana nga niga agotumeke kiama kya ODM ase bali bagotebekana bali se kiama kibachakire kwa bakororekana nga nigo bono omuika nobo moyo bwe kiama kya ODM ubekira satutukano na ekiliga gotebekana mwancho buligeli keragendete gokora chi campaign icho nigo abwate amaroro yo gotaka koba omokonyi bumurayibwense na agasikilikia rorekana asama tukabwa ngoiga nigakorekana tabugati kiliote abanga chibureki chioko mocherera nigagendete bosio na nigatebanga na matuko tuatigarete ekiame kiyo ODM keumirane no boene bwa mangana wena bwa mangana timatiko sina babunge bachiko bago keu mwanchu muligelia sikili batemero bililie bekiroro sensemeli yo muswati umugavana Wanga ni bateba sama tukabwa ngo nigarorekane ko mwakire campaign umurayibwense na namona asaga tebanga nigo nero kororekana sana koranga okubwatana okubwikiama kya ODM na UDA kwanyara ko bagwikirana mwancho muri uri batebanga libagalia elio gotaka kobaga kogenda kuligie kirugo kyo bokonyi bumurayibwense na kero kinigo kendete kumusukuma sana kiame kenyara ko bagekoreta okubwatana uko na ase amatukabwa ngo iga ni garorekanire koleta liberera linene no nyembali bakororekana bakogenda sesemo korekana nero gosoka bwango na kunyara ko bagakubairaniri kwaruche nigatwarete gende kurukunga friction no nyana bali kibamangana gakare watabinga tia kubulia manganande mancho muligeli mugano yuni gora se page ya gatano limone page ya gatano kabere ngo etando rasini ni nyara ko bango gotebi kulinde dayana nere tigara gotebi yo le gazeti ya The Daily Nation Manjito muligelia umugano yo w'ikiama kya ODM ase bakurutebya ari gucyase Sifuna na Babu Wino na Bego James Orengo uchiniko gotebi kulinde Innocent tigana ara goteyo umugano uri gayigo icane abwe kisemi ase gazeti ya The Daily Nation page ya kabere na raboni gaba nambali para stinka cyabo tarira na school tumetugo cyensemo cyao kwa igurande lakini ibuna narorire nonye kuru ase bitaseni binde abana aborokiwa bali batarira ne school ikyagara batebetuwe ngana bomoko genda kulende bono mbachitafuta okay abarimu abanene batayite bayirane ni uniform ni batayite bayirane ni kibese kore no manjito mulgeri akatogo kwanire kisemi bono nigo kiombe kerigetenete kisemi yeso kire nabigegati abayiboli naborokya school bagotebanga bondo bachakire kugora kisemi asibagotebanga kweta kose kubwatika norobotri wabetero kubwatukwa igoro yoko bwatuka ebitabu cyasi school nigo school cyende cyanyorte ebitabu ebinge ekindi kitaranyora nonye ekindi kikonyora ebitabu ebike asibagotebonya abana balenge 100 nigo bale kwenanwe ebitabu n'ekikambuni ibere ase company yemo ekubwatuka ebitabu 60 neyende bwatuka ebitabu 40 kore no mwanjito muligire gani ngo bagokwanira ngoro yechi skuru kiri kitaranyora ebitabu asibona aborokia besokire na kwemurunganie bakubolia nga kingo kikosomi nande nga kinare gosomi oroche bono no mutinyo yo mone na matuko kurwa abarokiwa ba grade 10 banyara bagoswa kiki skuru kore negwete kiskuru njire kitaranyora ebitabu kiraboniga asaba iboli bagotebanga yababerera konwe kyara nigo bagotebwa bagore ibitabu aigandoche ebitabu ya biology chemistry CRE geography physics bataranyora bakonyora kiskuru kwetera somoro yo CBC bakobolia nga kibago kikonyara bagosomi kolende bagotebanga teribuya nabo igoyo ri kubwatuka oroboti urugo cyase
ekiombe kerigetenire tobori kiwabe bitabo nabego kubwatwa kwa bitabo yekorwa Kenya Secondary School Heads Association chairman nigo bona bori gwe kwene kebuna chi school chonsi gocha chire konyore bitabo na chichanya chikonyore bitabo ebinge binyare bikobwatu kwa gocha chi school chitranyora kuri no manjito murigeri abayigo gaigase gazeti ya The Nation page ya gatatu toko kwanira kisemi school ya Alliance ngochengerere miaka emiyemo tumaite school ya Innocent asometere miaka irenga bagochengera tumaite Innocent Elia chagete buna eyogo konya abana litax kama gosika wichabu traike miero yote na inche traike mia nanje yani traike mia lakini karona rengoro ntwa na roche mbara chengerete nyabururu at 50 dana tianga tebiga ande na bongo ngo gatebinga mbia mono sana soko ya jabu aye ko genda jaburu abande baito egento tonyoranete egento gendo tonyoranete na abaibuli baito gesinini ne myaka batubwite school basomete primary yo boroso no tochiete school ya secondary bachiete no tochiete ekera bona marieta go somto gotebanga all the students be school weye inje no moiboli ono no toko genda akine anjeire kali no manjito morgeria kerto kwanira igoro je school ojengera ine TBT kebatia tebiga ido seti umbegonga ndipo abanga gite kebatia tanyoiti no endi achagete ati no ene school kebati no ngagete ngochengerere myaka tokiyo yabara agine The Innocent kerto kwanira Alliance bagochengerere myaka emiyemo aigando chegatia abarai baito mbanyalite bagosomora ndoche no murai bwa bange akugemani chungo na wale gaiga na waigo professor ndoche gaiga tari professor Charles Hinga oyore principal secretary ye chinyomba chia magulinse na waigo ago magendero kulende kero kwanira Hinga igoro nalirete nkwa Hinga igoro nalirete asamatanga Johano ngeno ya uri mwaro chokolera nero idaya nawo kwanira hena etegerete chinkwana chia sana kore no manjito morgeri agaga bagotebanga igo yaringe skuru yemo ne chinde ntuji twakatebiringa it's Ensoko TV ne chinde Ensoko TV and the rest igo ngekero kwigeta seni kia gusio manjito morgeri rero na nchitigantebe inde proud gotebanga ne Ensoko TV ne binde kiagara Alliance goteba it's us and the rest echichine tibachimaiti kore no manjito morgeri nigo bali gucengera hasibatebiringa muna nigo abange babo banyate bagonchuriria amagimabo asibago kwanera una babeire bagokori kuri skuru yaga chagete buna babeire bakora nabego kiraboniga manjito muri asekire abego buna yabereke gokori biya asamatemo ngagitomogano yona bogwa somera subagare nigo le page ya gatata gazeti ya The Nation kore no mugano yoyo minto Innocent ya kwanera igoro ye kiama kia ODM naboigo movement ya Yesifuna na Babo Wino James Orengo so sinigati abande nigo bagotebanga barobwo tibara shikolike kiame kyo sibaboliri ekyombe kerigetererete eboli kibwe byama gekorwa the Register of Political Parties Office of the Register of Political Parties kebe kegoteneni onde bwensi ogochwekera nangango share ko register gosekolikia movement yubune kiama asibatebire barabunga tibabuati babuati kende gyonsi gosembale yaligania kochiko register kiagara barochine nchire yemo ego chikolento botutukano wase kiama kiria kya ODM wanchito morgiri agone wago kwanere gatie yabara ikurwase county ya Kisindo chindo wate Senator Richard Onyonka aigantu bwate boigomo omobunge bwembakasi East Babo Wino Karibu Amisi Anthony Kibagendi Majimbo Kalasinga Karori Omondi na bego barongo badia kurwa homachoge barabu nigati abaria bari ko bwatu kete chinkwana cyaba gotebanga barabu tibara tebanga ko register bare movement yuko be kiama kurende nigo bayigurenga omuntu nare ostire ko maiga otayito ko register bo mwanchito muri nabo gwesomera ororenga negati yali bagukwanira kurende barabu berusana niri no chikolikia movement ibune kiama Mancho murigererie gukwanira igoro ye kiama gya ODM no mugano yo tware goteba igoro ya Omospati Gladys Wanga
igontagete turategere clip asago kwanda sinini nigarorekanire no mugavana lakini ale SSML ya parliamentary group sekera chikorangiriwa no ale no munyakiro gwikiama kia ODM. As members of the broad-based government in the capital city of Nairobi and County Assembly of Nairobi, in the spirit and guidance of the Raila Amolo Odinga, we firmly reject Good evening, everyone. Normally, every way of working, we have met today to just see what else is still unfinished on our side, so we can panel beat a few other things that we might need prior to our special SDC, the Delegates Convention that is coming forth. So literally that's it, because we don't need to preempt what we are going to discuss then, unless you have other questions. Yeah, so let the leader also say something. Members of the press, this was a meeting of the National Executive Committee chaired by our party chair, Governor Gladys Wanga. Majorly, we discussed the issue of the National Delegates Conference, which is coming up on 27th of this month. We want to confirm as a party that we are prepared for the conference. Everything has been put into motion. All preparations are being done to make sure that that day happens. And we want to take our party forward, and we want to conclude in that delegates conference all pending matters that the party is supposed to conclude. So the way our Secretary General has said, that was the main agenda of this meeting, chaired by the party chair. And the NDC, and is it elections part of the agenda? There will be a notice that will be published in the dailies that will show the agenda that we are going to discuss in that meeting. So hold your horse until Friday. Led by Dr. Agnes Zani. But what I'd like to correct is the statement that the 10-point agenda is ending on 7. The 10-point agenda is moving this nation forward the way it was discussed and canvassed. It cannot have an end date. Moving this nation forward, looking at the issues of the NADCO report, looking at the issues of strengthening devolution, looking at the issues of corruption, looking at the issues of debt in this country, cannot have an end date. It is work in progress always. And therefore, what we will be looking at next week will be the progress report provided by the coin. Noroche kine kiama kia ODM noroche muswati yuga suguma sana bagenda DC mbabwate bintu batakere wete bikurunga ratification of some things biri pending gati ebintu biri batagete baetie omwacho muligereri no koranga konyara kwa bali bakonyora libagali uko ba abakonyi bombura ibwense no sentio kora nabo bataite boli ekirogekyo ngombe igwe kechiko bang ono muswati nabo bakumukwanira page gatano limo negate page ya gatano kabere asaka bagago kwanira mwancho buligereri sekoligereri bagatebanga maiga yokorekana kwimbweli ya Oburu Odinga bwate na oyo korekana bono kumufix gose konyara kwabaga kumurubili na kumuira gochia asomura ibwense omuswati Gladys Wanganero gukwanira ugaiga asbagatebanga nigo mwancho muligeli agendete kuligereri nande gagatebanga mwaka bw'ikirubire 2022 ODM nigera bese serikali gose ebasomo mbwakorosie serikali na bono iga nigo bono batagete gutwara gindugirie tebanga banyore nsemo yabo y'umugati ase serikali eyu na nemono so mwancho muligeli ba ukwanese gazeti epechi gatanda limo esegiere gati ya omugabano yo Gladys Wanga no mo permanent secretary go so mulikyo monne ase wizara y'ubulendi bwime oyo kurunga Raymond Omolo aswagata ngabara ya bonse bakurwa ase county ya Homa Bay niga samatukabwe ngo barekane bonse ko mubwati asobwange sanu murai wense na boy go kiliwa tebakananga nigo mwancho muligeli bakorekananga okwatekana na kwabo nigo kororo
na kubwatikana ria gendeta sama tukabwango mwancho murigerie nkeliga goteba nga sama tukabwango nigo yarorekana se amanyi nkabo gosobo eliberera ria chakira bali kororekana asa abandi bakarekwa aba MC abandi bakorekana bavuga tobwa amate n'aba MC buna Boaz Kiri uyu okorwa se chinse mu kirichia Kabuochi yu ya Sugusu Ngose North nabayigo nindoche Tony Otieno igakuru chinse mu chia Rujo na Fikins Bondo uyu kurunga West Caspool abandi gabatebekana umwanchu murigeli banyara kwa bakwenyore mechande menene kera bagotebekana nga nigo banyara kwa bagwa kwikiranya ikiranya talibiranya bye school kurende kiliyo tebekana nga nige kororekana umugaba naba abatindire temonasi kili batebekana nigo baumiranite na uyu kurukunga umuske Gladys Wanga segento kili tararorekana timanyeti gose Raymond Omolo gata tichikoligie kirugo kyobo obo governor SSMU gose ningi kelia kurende Wanga bateba igakororekana kuminyoka sana na koranga ibintu biria atagetebikiranire abarende na indo innocent kerto kwanere igori kya mike ODM gakito murigeri naga ni ya manyigoro ya zoning gagitena na babo kwandanga nigo batagetebia mabitene nigo ne kya mekemo babwa tubututu kanuge kogera zoning ige gotebingaye ino muremo popular segete usengusi muri likely koleta bajumbe toro chingo chiko twara baroko igwana na UDA UDA libage ko baletera abarwaniriri bande bagocha na baba bantu babo maete ndiro ranyore UDA yaletera umurwaniriri yabekire no ODM nebegete bona batagetese UDA begete nyenese mubayigenete UDA nere kwire chikura ODM tebe kumurwaniriri lakini naruchi gati yabarayibo igomba kanete bona bande bali bakubwa bali mase ebese broad based abantu bate batuigwananire tutigerekiro monte chance ya tokoreke tukina ne tororenga kyekorekana zoning chinga kichinde ideally abantu bakorengera lingekera ba zoniri murwaniriri uri babekire gakonyora libaga ligiya koira chikura kobwa gutware friendly battle ayo koru UDA no yoru ODM baga ne chikura okonyora gose mwensi kya making bwate influence sense meyo wana kwanyara mwasirie kirogeki kwanira zoning narucho mubunge Omolo Kimani kuria Kimani niga kwanirite igoro ya zoning ya gatebanganire bya kire kiama yetenenere erikinyare getwe gutwara gusibirwa gochora barayibaye kuri manjito murigiri ase gazette ya The Nation page ya 5 ne mekerongo togotibya nga zoning nigo bono kiama kya ODM kibwato bagotebanga nigo kibwate obututu kanonande obuoba boke ekero bagutiko twara chinkwana ne kiama kirikia UDA asaba gotenga abangi kurwase kiama kya UDA nigo batebirenga babagabo ande tayo aguchia kurusiwa gusebara imbayo barabe bakurusiwa erio abarayi kurwase kiama kirikia ODM banyare bagoswa manchito murgira segazete The Nation kero tukukwanira zoning nigo bono bagotebanga omwaka bwechiri bubere 2022 2022 omoskela Morodinga oibona olinyagusira nigabeteka okora zoning ne kiama kia Azimio obomobwa Azimio la Umoja One Kenya Coalition akaba kago tachanse gose kagoska akaba kumwanchiro moraibwense akaba kagoswa bakaba bakubwaterana na kwenekya buna gocha bale gokonyana gose kubwaterana se ogosikense ya Kenya kurendega igandoche egati yabarayikurwa se kiama kya UDA nigo bakanire nga tibari gochikwanchirana zoning eyo kero yo mto Innocent atebanga kero to gukwanira zoning neryo konyora nga ekiama gose kiama ekemo konyora ngo murainaro taite gochoro gose kutotebe no mo bunge baba gotebwa nga tweribaga abanyare bagoswa kuri no manjito murigeria bachiko twara chinkwana buniga ziti yagoteba abanyare bakoigwana ne tarike ga batarateba kurende naigwete Gladys Wanga nabo gachinkwana chiae batebe nkagite sifuna nero tebete yagani ndiko kolekana chitariki sano na ibere ngo babwate kento gekoro kwe parliamentary joint group yo chikobage koleto bwame kiama kia ODM na UDA batebanga nigo bachikoba bakurigereria ne monekera bagotena baumira ne Diana bachikurigereria ose chi point chiri komi bagochiroganga the point 10 agenda chikiraniro manyete eba ne report ili ya Nadi Koneroro neji agenda chiri komi moskera ila Molodinga alikiranite na muraiwense nchiroro chuna kubuli ise kurigereria sense melia bosivuna ga batebanga kora ikiranie bintu biri mwali kiranete
no murai to bwikiama kurenya gusira boniga so kubono wanga bono binde batera mbiko araboniga ase wanga boniga atebanga ibintu is atebanga nemero bil turaba tokogendera guchibustuna gwikirani nande aikena kya justify rotebanga karabono turasobwamo ODM na UDA kire binde bitaraikirana nto gotigana because we need to twale chinga kya sobwamo to implement ibintu ebyonse ngobuno kuligereria nako ase chigazeti chonsi nchibwata siasa ya ODM mwanchu muligereri asokonyara kabago kuligereri na koranga chinsemo chiri chikurukunga chi stronghold cha ODM nigo chigendete gwitira omuchando monga nemona aso mwanchu muligereri swateba nigekiame kyarore gusirya uburuso anemona chinsemo cha Western Kenya na anemona ase county ya Narok ise kuligereri Western Kenya sobo chori bokebwa koru abaraiba mato ODM kare yagachiri nebiro gukuru Western Kenya ekachakira liria ndakwa chorwa buno mubunge kirogo kilimba kenyorete bakagenda bosio bakanyora nande chinga kichinde bagenda obochori obokebwa West Kabaras banyorete igolende nabo korangi kyameki ngendete gusiria kili batebanga bali bagendete kubwati ekyameki asobwange mono tagete kuligereri omwancho muligereri oroboti rorega igase page ya kane tutaragenda umutimoko ase amate ya bali banyarako babagosirio obugima bwabo kubwatekana no mubasokano bwendege banyorete chinga kiritu koli igoro na konyarako bakobalera abancho babo igati yabo no mubunge bwensema ya Emurwa Dikri Joana Ngeno mwancho muligeria sebicha RSPG ya kane nige koro kyo muraiwe kyama kya kanu umuske Gideon Moi uyotarete ya mateyo na namona asa konyarako bagakobikesei asegetabu kilibakurunge condolence book nagaigo mwancho muligereri nigo bagoteba CPG ya gatano asiboniga ugosira kwa Johanna Ngeno kwanyarako bagakorekana koleta liberera lia kisiasa Ngeno nigasiri bugimo bwae ase omubasokano bwe helicopter bale ko bakogenda nero mwancho muligereri anyartuka bagikurugoro ya mare ekanyarako bagikoya ekagunse nabakanyarako bagusiri mu bwabo niga omubasokano yokorekanete asense melia mosobli tukuligoro mwancho muligereri abanke abanta abanke nigo bayigete sekanse ya AGC na konyarako bakonyora libagalia babande bakaba bagokwa no gati yabo no muraibu ensole ngoro mugabana oyole nande ise biara yona totebe bayigo because Patrick Orel Tutu na banyartuka bakonyora libagana gokwana no mwanchi oye na nyorta libagali tukuligora akajara kabaga kwa Diana karete no bwate kwa neju se melia kabiri studio nani nyebwata sigazeti kanwa akwanete tutara swaso mutakano taite manyo morigelia nga omugano yo no ara sigazeti at The Nation page ya 10 na kane page 14 mwanchito morigelia nkagetinga kiripo ikina tomero mo direct to na bakunyaraga kubike mbeo kulende gaigani bagoteba losing you is like losing music of my youth aigani bagokwanire gori chinkwana nyarteka gukwana agulitsko rigoro ase omusangirikano buko banyora bali banyarte bagusiria amagimabo kulende gaigamba yabakwanite na inchitigana abakwana lero Emurwa Dikri member of parliament uyu tumaite no mobonge Johanna Ngeno mwanchito muligeria nabayigaga igamba kwanite amalieta abo bali banyate bagusiria magimabo oyo otenete amangana yemesitu nande omonya nyimbo amoskipinge teach nabayigo oyo riwaka chibicha Nikki Kosgei nabayigo mwalimu Robert Kipkoech nabayigo mo oyo gokorane county government ya Narok nabayigo kuligeria amangana ya aba obisa Wycliffe Kiprono nabayigo oyo rikurundia ndege George oyore korkwanga George Were negati abali baseti amagimabo aigani go korokyo mwanchito molgeria negati chinkwana cyabara ibanyarite kurwa kurende oyo rwete nkwana yaega igentanga nindoche ne omoske tutu oyore gukwanira oyore mugabana boigo niga gukwanira igoro ya inlo keto kwanira inlo innocent Chato kwanira inlo ngakitogoteba inlo baroro tokoro abako ndo china rwete nkwana yaega iganera bagotebanga nikasire tyo mosani na ndomokoe nabo mwanchito murgire kora ligati chinkwana cyabara ibanyarite bagukwana gulitse kuri goro ndoche kindi kinabwate nkwana yaeka gotebanga no monto oliko koliga siae na ndo anchita abantu abange
na ndo bwatu bungaini asemirimo yayo mwanchito morigere ne chikatichi nkwana chiakiro muraino chiregagu nabo gwesomera asobwa gororo nga ninki banyariti bagokwana agulitko liegoro na ndi maitengani gakwenigwa ritkolia ankyo bali akunyara gakwenigwa kolende mwanchito morigere antunyare togokorokia igatia liagendete kwenekiwa gusayara chikwenekiwa asokwenigwa kwa banchu abo nara ikora sigazeti gaiga Innocent kero tugukwanira omugano yobo abali basete magima barokolene ritukuri igoro naro chaboro kiwa korwa se University ya Maseno chinsemo ao naro chega Nairobi bachite baka bagokie mesma kumunyora Nick Kosgei wasendo yo mobo abigo korwa se eskuru ya Maseno naro china abigo Kisumu City Campus mbanyate bakumunyora igonga onye kuru musani Nick Kosgei ni maitebu na kinara no musani sano Nick anonsia sore kinara chinga kibini chigato gusabira nabego kwa engora yaito Wachumurigari tuiwe clip kyo mutakano na kwalitari tukuliba. Joha, even say your name carries a lifetime inside it. You are the love of my early days when everything was still soft and full of possibility. We were young, learning life together, and somehow you made it all feel less frightening and more beautiful. Your laugh, your laugh, made ordinary days feel like celebration. I can still hear it. I think I always will. And the way you loved your children, Tawadron and Chesang, you adored them. You held them with pride. You played with them. You look at them like they were your greatest accomplishment. In their eyes, you were a hero. In mine, you were a gentle, devoted father with the biggest heart. You were my beginning, was still new and pure. Losing you feels like losing the music of my youth, the laughter, the dreams, the simplicity of believing we had endless time. But even death cannot take what we built. It cannot erase the love, the memories, the family we created. You'll always be my Joha. Rest gently, my love. You're forever part of me. Chumurigari na mangana mutakano ya kwaniteli tukuligoro maiteli tabwa teli kongsana Diana no maitaka someli teli ke Mansai ni maite ulisomango ndara riro Innocent ni maitori kongege na se ni kwegene te bono ga ngani na kira kwa era libaga ga kyoli tebe akoro kwanga na yanoi tutu na yanoi alentutu ntwe kera mubwata marieta ino muguru kunyaboke muguru kunde boranda mwaya beka mokanda kuligia marieta nda manene nuruche pride asa marieta yegenga wanchu murigeli go ikirabuti gatogenda umuti muko tokoirana togatebya mangara se gazeti Aigana Soko TV. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli gwokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Nsoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwaliro oboroso bw'umugusi boigekerwe omugusi bono ne chinjira cyago goikaransanse na kubeke TV yawo kwene kingangwe somye uregekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere nabo igabange nabanyika eriko kwanero ukwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'umugusi kera litsuko ri aramisi chinsa ibere igoro imeye TV yawo na Mbeya Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bw'umugusi yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengiya yagire ngumanga bunalero Nsoko
ebagoteba ng'o goseka omwerio nero goseka buya maiga yokonyora mang'ana mange korwa segeteseni kiao sigetegia Nsoko TV boni go yaikirenga kingo koreta ng'anya sae nigo ndakoretero murobiri korkunga amegerio yebebelia murobiri nigo ndaorete amuna basomba banyasae abwa strike ko batukwegera lingana sobwagare nantalia yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare koba tukurwa ayankira lituko liye sabato liye abande bagotebanga Jumamosi abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga n'abasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegetesena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogokwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuralia asegetesenieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662 Kanisa la Kiadventista la Kitengela Mashariki, yani Kitengela West, chini ya uongozi makini wa mchungaji Samuel Risye, kwa ushirikiano wa kamati ya ujenzi, tunakualika kwa ajili ya mchango mkubwa utakaofanyika tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka wa 2026 katika uwanja wa kanisa hilo. Baadaye utanafasika kupokea neno la uzima kutoka kwa mtumishi wa Mungu mchungaji Manuel Tumpes, katibu mtendaji wa Kajiado Field, chini ya mada Inuka Ukajenge. Nyote mwalikwa. Tujenge ukuta unabomolewa. Amaruini gagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuruwa sare nyora lichibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bego kumeni wanabanyegitari bamaruire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira maroire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime ya Nsoko TV oburuso umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571.
au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eje Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Mwanchu muligili twire ni chitire chiteke 44 maiga yese moya bono mambia na nigo togendete kuligereria ria lese chigazeti ese mambia bono nande ntagete togendere kogenda busyo nakorera emeganire ese chigazeti gaiga rio unyara kobago kumanyanga ningi kelikeroro Diana indo chega igango kwana baligoro yogo kwana kurwa semenu ebere igoro ya Omoskembadi asakale kobaga kwana igoro yekigancha kilibata bakia National Infrastructure Fund ekibaga banga nigo kiaro seti kukulinda gate batikili limited company go sikyo Montobene na anamono mwanchu muligereri nigo bata banga ni gatemire kwegerera kelia nyaltu kobaga kwana asagate banga tali buli makwane to mwanchu muligereri gaigana bukonyara kobaga kuligereria ningi kelikeroro onyara kobaga manyera aswate banga tukunyara kwa bago kulika National Infrastructure Fund kwa muna investment na niga tabanga nigo twachire bosina kulinda enchire ya moyo koranga ya nyara kwa bage kunyarika no bwancho muligereri na bagwe somero mugano yugole page ya kabere ase gazeti ya The Daily Nation The Standard mwancho muligereri ngo kwa nabaligoro ya abali bakurukunga abatogwa kane bango bono nigo tuchiko batuko mwaka na natembea milioni 2.5 kubwatekana na amamochali abekire tune kyombekeli kyabanyanyimbo na kelikia EACC asibagatabanga nigo yatokekana litukuli goro bosyo gwekegambero nga amamochayi akobwatanigo naro nigo banyatuko babakobuna obwene bwae na nabano bakajara koba bakagenda bosyo na korekana koleta omochando mwanchu muligelia yaniga kwaniru se ekegambere kemo asumuna chebi na bahati wa mumuye anyatuko bagakomwa gento kiliote banga compensation ibago tebanga chikoye uchi milioni 2.5 koko mochara Diana utabugati evidence omochando waziri chirichiri oyo otenete obasombinere gatebiringe company ya Dani te chikobage koyegwa okubwatera na konde gwonsi ne serikali gwitira sumurango maega nigo mwanchu muligelia ya chire maega ye gazeti ya The Standard go sokyo roboti oruo asiatebetenga nande okorantu bwate Adan season 2 soma page ya kabere unyarikaba okwemanyira asenchira yobikirana Panjito murigira tokwena gazeti ya The Daily Nation page ya gatano na kabere niye ukwanira igoro y'abanyanyimbo guchikomentwa engeri yabo haiga nigo bagukwanira abanyanyimbo kurwa tiantebe chikategori usebuna bagokora imirimo yabo ntubwate bukoru bari abake mbaka ogochwekera baria babatenere tomanchito muri ase gazeti nigo bagukwanira kuna banyari bakonyore engeri yabo kurende bono wetera somura ibense nigarwete ira yogo chakoneke bona comment bali mishara yabo nabono ndo chiga igase gazeti ya The Daily Nation nige gukwanira igoro ya buna bakora imirimo asibako yekora nabuna babeire bakomentwa engere yabo manchito muligeria nkagitenga esaguri bagukwanira chibese chiri baguchwakanu egara bongo gotiga unyare ko gwesomera asobwa garike ni bagukwanira buna banyari bakonyora chibese kuro amatuka magiga na wikira boni gandoche abayiko asibako imirimo yabo asendo chibono mokepi gago chikonyora chibese ichichire 37,912 inero okonyora chibese chinke pi mwanchito muligeria gaiga gazeti ya The Daily Nation ni babegete grade buna bakora imirimo yabo kuri no mugano nore na Innocent uri gukwanira igoro ya serikali aigani ngondo chibabegete bengia ya mwanchito muligeria nabukunyara kugwesomera bune bwatugete oroboti rwaye kulinda gazeti ya The Daily Nation page 10 niga gukwanira igoro ya serikali na ndebono gucha gusaba chibese ndwatebete last time ke twari gusanga naye nigo gukira boni gatubwateri kabeso diere chituririoni 12 nugutaibere na isano 12.25 trillion ero tubwatu manchito muligeria bunari kabeso na bono nigo batebire guchakira mwaka oyo 2026 wiko mwaka 2027
mwaka 2028-2029 ine miaka 3 mwanchi tomoria sabatebire buna bono likabeso na ndiri gochikomentwa ne chitrilioni 5 nugutakianda aiga batebetenga igi gochikoba 15 lakini karona kesabu yane ige gochikoba actually mwanchi tomorigeria 18 trillion kero wakesabu iyo korwa 12.25 na bono ikabesa bagochikomenta 5.9 trillion hasabatebire buna nenchira ya muyo gochikonekia bune serikali nechikunyarage goikirania ama emerobiri yae nabo ikogatia makabeso kunyaraka gwakanuboni gento nabolio yo minto innocent nganga makabesa ya inturende kabago tebe bangonko yarerige kuna cyo itukondi yo lende bakunyaranga bakanire ne yasukire tika innocent yakwera niri bunangira niri mwanjito muri atigire yaya tiri batebaga bagateba digo bagendete chikoba bakoranga ngo nago kabesa bale komenta bale 5.9 trillion ikine chibes kiri togotebanga chama kabesa bagateba bagwakana bagokabesa kulende makabesa dagendete aikire bono kaite 17 yo kwana bya 17 trillion innocent ndo chibono lende batebire ne myaka 3 kurboniga baguchikonyara bakorende chibesa icho nsi ya Kenya lende nyaliki wikirania emerobiri yae na ya US gazeti ya Daily Nation kurwa gutumeti innocent usino bwato mugano na aroro baketura kwanire ntagete kora kwanira umugano ure ase gazeti ya The Standard taitenga ndebosio asendo chenga bono nige kegambero Kenya ko bagikura chileses chi hotel chiri chigokora ase chinsana nandi chibwate biti biri bikurunga bya golf ayango bwatekana ne ekegambero keliye ko ligerelia bintu bitwetanaine ase Kenya tukabatebanga bono ige serikali nigo yanyara ko bagekorekana obwagachi bw'echi hotel yechese chinsana gento batebaga ko genda mamincha no bulindi bw'ichinsana aya nigakwane tuno mona chebina aselietanga an omolo yote betenge kembe gya Kenya Forest Service nabo igokelia kegetenete ebintu bitwetanaine nigo Kenya ko bage ne kyombe kya nema barekane kuruchi chipamit go chia sabantu bakwagacha chi hotel yase chinsana gento batebirenga nigo kegenda mamincha nchentete korora ya munere bagotebegendete kwagachwa sorusano ruriro guraiga Ngong Forest hotel abantu bakanda baka golf ororo na bintu binde nabo kunyara kabago kurigerelia nande ororenga ke mwanchu murigereli ACPJ yagata 11 na irongo kwanere mu bisa wikembe gya DCI oyu nero batebekana ubwatekiro gukegoro niga gatebekana niga muita omwancho yo roboti urundu alingasa maya na nimono bateba niga bona nyare ko bakagwanchira nanga niga muite to mungino ya somo chobo orase chinsemo chero isambwa igase omucho yo Nairobi na nigo mwanchu muligelia nyare to bagagwe koba na koira wikese kituo kyabanyanyimbo kya Naivasha lituko lia tichikabere na niga tebeka lituko lia mwanchu mulini yotebekana niga kwalitege korwekyo lituko lia tichikabere asego tebekana niga nyare to bagagwe mungino mwanyanyimbo yu nigo ale gokora emirimo yaye segetaseni kia Naivasha na nigo mwanchu muligiri bono batebanga nyare ko bakakwa enda bosyo Diana still abantu ngo itabara abantu nande se kuligiria abana baye naro chenyaruka yaye abantu abanene sana kero korra bono ne senior officer ya DCI na reite to mungino ya munyanyimbo lakini innocent nande nanyoranga akero konyora umuntu itiro umuntu akonyora sometimes tari kwanja na asira yani ubobimbura gutwara kwanyora ngoge chigu unabona uranyore nari gwetari ntumeke batyo nyore na bwa test yae nyoro ndamire lakini rende nere bya omuntu kero bwato muchando bateba ngabaga kalende timo kali gokwana nje nere bya nande mbori abantu bakwana gokwana tole asesime ore shangu kwana muri innocent lakini rende nararo rende nonye squeeze yaba omuchano noroba university yemo asina nyora abanjo babere umuskola bakikenera agatongia akabibia mache mbabete bakogosana oliga akarawo oliga akara muri rumungro omaite nabamusambe tubusana igenteke besana mwanchu muri negoro ya oroboti orurugo goitwa kurwa sensemo ya Kakamega mu muroya omoyo
ngirenga tamu itete mumuro mwabo musacho yomo uyugeti kubusyo bwekegambero nande bagateba niga muitete mumuro mwabo uyulengo mwakengo yokekera bya homeboys niga bono mwancho muliga nyara kabateba gatanya tikabaga ita mumuro mwabo niga gatebekana yakoru kya kolekante senseme kurunga masia kali village gose kenyoro kya masia kali chitalikisa to kabe umutinyo kabero eta nane mono mwancho buliso atebanga niga bono anyara tikaba kaga kore gento yikurukuna gutigara ime bagendete na kore kina ando bakari na goitana mugano uri page 15 kabere ni gukwanira igoro ya umubunge oyo kabere umubunge Nyeri town ogorunga ngujiri wa mbugu koruri tukoliye goro ni gakona kulika chi post chinyinga so mtandao ye o Facebook na X mwanchumulilia sakoreka na chakirie segi egati ya umurai umukoro bwense nabo igasako bulinga ninki gekogera agendrete kororekana komoko boko muske Fred Matiang'i nabo gwesomeraga bunyara ko bakorora na asana mona nyara ko bagakwane binte bingi akobolinga chinga kichinde niko bakororekana ngambanya artiko bagotuberere bikorwa byo muske Matiang'i nabo gosoma umanya ningi kelikegendrete ngana ya chageteri tukoli igoro goikira bono igo mwanchu murigiryo gendese Facebook page ya nige ichira mangana mange na anamono bunyara ko bagakora page 15 kabere no kunyara ko ba kugwesomera amanganayo agatebanga ninki why nere bateba rero gosaliri wasoka ndabura yore gosoka kale kurwa Jubilee ateba gara attached to Jubilee ande bona bokoranga ninki gendete igaiga ase egazeti ye tindo chinga brero mbabugate mangana mange wetani chigosoli nandi chigosoli ba kwanera nigoro ya timu ekoro kwa Liverpool buna ya nyara kwaba geko nyonsi guchigoli bere na seyamo ne club yekurunga Wolves lakini wotuko igora mangana mayana kolekane te Manchester United go ya nyara tukaba gegwa kwa chigoli bere ne chigoli bere ase egolia yamo ne club kia Newcastle yago soletia se chitaika emeronge 5 na chirichi comment unke ase konyara kwaba yago soletikere nabagosoli 10 kurende igakora ikilike bwenete ngikiraniti manjito mugerana nabo gwesomero bugano gukwanira igoro yashaka uraga igando chimakenzi ekera gusomerwa amamochae twabere tugukwanira umugano uyu nabo gwesomera subagare kuri mbo igasega zitiendo chekera tuguchikwenda se cartoon igando che ne kiama akyobo mabwa Azimio asiba chakire gotebanga bono akero sakaja taitikorusigwa asabisi nigabwate boy gabara ibande usaba bwatani bane kurwase kiama kya UDA abo bakomosira bagotebanga tigaba moy chinga kichaya nyare kago kore tam yae asabisi nabigabara ibande kurwase obo mabwa Azimio nigo bagotebanga omuraibwense nabigo kwa kubwatirana no moskera ila molodingo ibono nyagosira nigo babete bakomwali bagalinde anyare kago ikirani emirimo yaye asikitam cha ibiro mwanchito mulgiria nabo gwesomera subwagale orubnegati yaba MCA bataitko Rusia abisi kolende ngagiti Innocent nabo konganchira ngenda se cartoon tutaragenda nataka director ituge kwa rantu tigaleti chinga kiasi ni numo ngeni tumuna na gochicha toigo chinkwa na chia MCA ube county ya Nairobi unagwa kwa neraigo ekibakwa nteli tukoli goro bali bate abale affiliated go sababu atobwa mate nabo mobulia bwa Azimio bagate abango mugaba nande tayasaguchi. As members of the broad-based government in the capital city of Nairobi and County Assembly of Nairobi, in the spirit and guidance of the Raila Amolo Odinga, we firmly reject any attempt, guidance of Raila Amolo Odinga and His Excellency President William Somai Ruto. We firmly reject any attempt to create unnecessary noise, interfere with the leadership of the city, or destabilize the prevailing tranquility. Our priority remains the fulfillment of the aspiration of the broad-based government and socio-economic advancements of Nairobi. We remain guided by the last clear instructions from Baba and his counterpart, His Excellency Raila Amolo Odinga and Johnson Sakaja, the governor of Nairobi City County, to complete his mandate. We are therefore unequivocally opposed to any attempt to impeach the governor at its critical time, particularly when the city stands at the threshold of historic development under a cooperation agreement by His Excellency the President. Governor Sakaja has no
numerous occasions demonstrated goodwill and willingness to work collaboratively in advancing the Azimio dream and the broad-based government inclusively, prosperous and well-governed Nairobi. In that spirit, we shall fully support him to ensure stability and continued leadership for the benefit of our people. We also reaffirm our unwavering support for all those currently holding leadership positions within the county government. Stability, unity of purpose, and institutional continuity are essential for successful implementation of the Green Development Agenda. Abu negwete na aba MCA be county ya Nairobi tabanga asomo ikane chinguru chiritua kwanete no moskera ila Amolo Odinga nto chigwanja kumurusi abisi ensemo endenero ngatebere komo impeachero mugaba navuge county ya Nairobi. Kera Diane to kwa na boigo na kwa nerego rechigo soli. Kera na kwa na Manchester United wategerera. Tutaiti ko manyanga asino ngakiyakora tininko manyete bacha bagakogora. Were you both? Ndiaya. Liverpool nero na gatebiite tuchigoli berene na Wolves. Bara tiniko. Asegolia yamo. Ne itopi. Manchester City e karwedro yechigoli bere na Nottingham Forest. Boigo e club ya Arsenal yekabwe golia yamo asili na liesagero. Kera yale ko bagako gosodi team ya Brighton. Wana Arsenal nigo yabikire igento yekuru kwa chipointi sana ibere bosyo. Nechi chigemu na cyo chinjigenda takwara kuruka boko. Wana bobo nyangongo borange kurende sabali yo gochaka gochengera teka bavuga ngo igaye kogera turataka turaraga kichiko genda bosyo. Manchester City na Arsenal chiche chumirane chikumirane bako gosoli tumaye ko manyanga ningo bono gochiko bagako genda bosyo nege comeback. Kurende the big news nelinga Manchester United mwako yo batebanga labda bapigwe picha tikabaira ne baligerelie fasi yali bare gatanga bakwebicha amaine komi batigarete bakabasega segi pobo tukobo gima bagasaga na Manchester United hai kasi yalenge ngongo sana wanchumulili ntageta togenda sesemeli ye cartoon tunyara kwa bato kuligerelinga ningi keroro Diana chaka ni cartoon yao Wanchito muligiria se cartoon yani ya The Day Nation ngaito mo director no yibekire gago aigani gondoche no munyanyimbo baligete police gaigore pigipigi goro aigando chena bwate chibese timaitibune korokoye kabwate chibese Innocent Kurumagiga ngiye kale komoa timaiti gusine gun korumoino gaiga abara ibande abductor sindo chembale gaige galimo Mwanchito muligeria ne kanisa nere gaiga aiga bayiru chibese bagon sibona bakore gasi no yengo chia sekanisa ndo china masasi bakorta igali nere gali babwate na kurumega gaiga china abanyanyimbo babwate chitia gasi ne enyimbeli bwateliwe finally a well deserved pay rise ye babuguritie kebure babere bako saga na chinsemo bono se kuligerera iga Diane gento kebekire into perspective ne libate abange bikorubiri babere bagakora bakubwatani gukoba n'abantu bande bali bakurukwe bago bakwenda chikanisa bagotebanga bone misemere meyonsi ipi bakolire ugo no mate egensa kasi ninjiro bakoro kinga ebikorubiri babere bakolibe na ibiagere bamentro mushara ni cartoon ya gatebata Innocent abona interpretigo chitiaga si chigo fly babuguriti bure bagotebanga bakera bagoikerere eba okorera bune bwenete nande ngikebekire gaigendo wano ise kuligereria ndwano babekeire gabu ne chibestiri bakonyara koba bakonyoro mwancho muligereri nabo kuligereria cartoon ye inande kabero nyara koba bakora nchengo genda se gazeti ya The Standard page 12 nigebwa tegende ikurunga accountability in counties aiga no cartoon ye itere mwancho muligereri asibagate aba under resourced county assemblies chi assembly nigo cheire chibes chinge sluggish criminal justice bali bakonyara kwa bagokora ubunengira barabo niko bakorekana koba batabuga tichinguru na korekana bakogenda ninchireli yani pole pole no ani bintu biko baburungi mwancho muligereri no mwali conflicted oversight ekwamba korekana ekera bawo chiko bakunenki mwancho muligereri ogonyoranga abantu getembali babwate interest yoro bari bago babago kwanirwa igo mwancho muligereri nabo kuligereri abagabana bali bakora achi county na namono ngaki bakonyara kwa bagwetera chi stage yebi bakogende se assembly kwanyole assembly te konyara ese njote bugatiye nibo ya assembly na sabe MCA bale
bakogenda sense milio kunenki gune bitabo biri bya serikali bwenete ko baligereri baranga nkikiri bakora se mirimo yabo kwanyara na biro bimbiri ne chinguru biranyara kwa bigo kole mirimo yo nabo igo mwancho muri bakogenda senate kwanyara bakuruterana mugabana no musenetoye ebakorekana gotago chagoteba nga yumanyete igokomboli boli elio senjota te kondusi abisi no mugabana no mo senator nero matebi binte bitora justify mwancho muligere waikirabwo no togotebi nga twikiro mwali bwese melie chigazeti ekera togendete kuyarigania mugeni togatebo isire wika pangani umanyete kocha Nairobi ekera jamwete yo wente kwa bachimine tisano go drive lakini ante binga gale se ensemeyo tochikoba tokoligerera igoro yekiama kya kiligoro kunga kiama kimwale ko tabanga ni kiama tiangine ngigoro UPA mwanchubuligira mongwana oyo mukuru kunga maritango chale gaiga ni garo mo director tondo mutumo ko tokoirana mwanchumuliri ntobe tokoligerera nga democracy na multipartyism ya chagetigwe na aba Jaramogi Oginga Odinga nero bose byama byali Nensoko TV Oboroso bumugusi mwancho muligereri Nensoko TV egeta senambe mo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyara kwa bategereru ase 524 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri Nensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare kwa batoko genda asibali bali chinsemo chire isiko yagusi si chinsemo bune chena kuru mwancho muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nene mono ntonyare kwa batoko so asi chinsemo Childoret no umugusi ora asi chinsemo Childoret nera nyara kwa koigwewa mwancho muligereri ntonyare kwa batoko genda asibali barasa masamba bune chinsemo chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tunyare kwa batoko ireke gusioro no mugusi anyare kwa bagako iwegwa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa tunyare kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyare kwa bagako iwegwa asenchera enkeranu aiga omwancho muligereria segeta sengia Soko TV no gotochi kwa batoko kora eke korugeito tunyare kwa batoko kora asenchera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tunyara kwa batogo koraleria okorali kwa nyagosira asenchira ebwenerete Nsoko TV oboroso bwomugusi nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia singa kichonsi chibetri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuro Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na watika kurutana nyachense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi,
Diana Ndemu, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana mayia. Mwanchumurigeria Bwensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya babwate na bari batabwati asebisaku au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago Bwensoko TV kochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere ko chiakonekiwa ase sector yechisemi kuregase obugatagati bo mwecho Nairobi abego chi county chonsi 45 nebere ase ense ya Kenya elioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi. Obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge ko ende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikaru aligo. Panya oroyo onde orenge ko ende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obogima bwabo bwirane gochaso obogima obi. Asamange twakirisimya se namba 0706840844. Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatale ichyobutindu. Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono ensengima nabono nigo na yiramo barato asena bakoba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase Chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene Bwensoko TV oboroso obwomogusi na nche Daniel Omwaga mnabotambe nigo bagontona Erieta Suarez. Omokubyo neritko abayigenwa abange kurwa chikansa au bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia. Imegata seni Bwensoko TV tochikumirana kera ritko ria Jumapili jakira chinsa 12 cha mabia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemu imegata seni Bwensoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Omwancho muri Bwensoko TV igeta seni Bwensoko TV ibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro bonda Bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarige Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili chini gongoro ko Petuel machin na nyora netrobin Bwensoko TV oboroso bomogusi Kera kama tingatara ngaiketa oni ya Nyamira na rena shauri sangwe ngararombo ijana Muligeri Bwensoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au
turabe tukuumira na kira ritukurie iki guchakira chinsa 11 cha mogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire imirimo yawe yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwe andajita asikerugo orambulete merondo kunya gusibero ngori na hali ase screen ni chingero chikoletwa na Mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to ameriria Bakaliya omoto yakabwatwa Bakaliya omoto yakabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa Mwanchu muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa yulibaga na konyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki Mwanchu muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabuna ichana kuru Mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemo nontonyara kwa batoko so asichinse mu Childoret no mugusi ora asichinse mu Childoret nera nyara kwa koigwewa Mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinse mu Chiamumba santo nyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakoigwa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereri asegeta seni ya Soko TV no gotochi kwa bato gukora ige korugeito tonyara kwa bato gukora asenchera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri ibina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyara kwa bato gokorareria okorari kwa nyagosira asenchera bwenerete Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Je, unakusudia kuandaa sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790720710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Eje Ensoko TV, oboroso bw'umugusi. Kwarusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances. Sungusya Electronics nintwe lichiburi yao. Nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu, power extensions, electronic water heaters, chibasi, chibeteri, solar panels, electronic gas cookers, egati ijebinde. Ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonia. Ninchuwenyo regi spare part chie chinguru. Sungusya Electronics boigo nkoros tule chispika chie kerengo kiguru. Icho chigutumeka asichikanisha nemega au. Tuline sababu yo kole talentambe gucha kuligie byombo bunebi. Tutarira somo choke birigo na boiga somo Nyamira gusa twakirishye mese namba 07848844
Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye Kera kama tingatara ngaiketa ni ya Nyamira na rena shauri sangwe ngararo moijana umuntu batera mabwari Muligeri bwa Soko TV oyo no moroberio bwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubwo yandagita sekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngori nari ase screen ne chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakaliya omoto yakabwatwa Bakaliya omoto yakabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa Korwa igaiga asamaga choje bunge nene amaneria Senate omwancho murgeri gwe Soko TV ntabe to koletera amangana magia abuna to wateka kurwa gaiga miyoba katakati ubumuchi o Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ne yene Soko TV oboroso womugusi Tomo chego tengere merobere ito yogosemia na gukomanya yago korekana kira lituko nabariki baitu be andrete chinga kichons a sengencho yao eariganie a sobo tengari botali numubwekano Mugusi omwancho muligeri niga ruete asensemo ya bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asensi ya Kenya agasoa ase county berechi yagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusita chete gotegera rororo obero gotara asensenkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho muligereri aso mugusia nyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchira ya bene kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koletera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monese yonsi ya Kenya eyene Soko TV elietaliane ni Innocent Onyango Mukabora ingerango oyetigo sori yabarire We've never seen anybody win 3 in a row. Ona omwancho omurigereria ayabuno motiotire bwetigo sori ao nobe na kirengencho yokokokera Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia ogien Soko TV ibono nge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao oboikiranu Tomo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amakosari webegi iyokolyo keraritko oliyetima mosi igochakera egetone gichinze sana na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amona abanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori And he's awarded a penalty. Ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igo gukomanya ayara bega gwateka korwa ase omochomane no Nairobi erietariane Linet Nyambane Umuchomano Nairobi Kisii Nyamira nechingongo chinde chense ya Kenya abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano emanya mange naboigo bwatra nen Soko TV koigeka chingenjo chyomugusi en Soko TV oboroso bwomugusi eye nen Soko TV oboroso bwomugusi Chumuligeli na ndeto ile niro bonne nsemo yo mweli yo murubelia Soko bwakire the last hour Diana togoteba mugedi toisire wikaga igase studio gali nsemmeli ya University way
taete tuchikoba tugukwanira iguru ya ebyama biri bya chagetigwe brief history mwanchu muri ngo tebinga ensi ya Kenya konye taranyora igedeguru multipartyism kira nyor tubosibuli bwayo mwaka bwili bwa muchimikia nda 1963 nigo yabwate byame binge sana kulinda kira yacu iko mwaka bwili bwa muchimikia nda 1959 ekaira na ko twale kiame kemo mwanchu muri kiame kemo nigo bono kialenge inse murai omukuru bwense olinyagusira omugaka Jomo Kenyatta nabo igo bali ko baba kubwaterana na nyagusira nere Daniel Arap Moi mwanchu muri mangana yu akagendera gwikira mwaka bwili bwa muchimikia nda 1991 ekera bono okurubikana gwa korekanete imense ya Kenya na ndege tukimanyikanete sana kiro muntu agotebinga omugaka Moi akanyara kabaga kuburusia into kiale kurunga section 2A kanyara kabage kurusi go regento kiranetie obonge bwe byama imense ya Kenya mwanchu muri se kuligerelie sabali yu kagendera na omwelio litangani kabisa ense ya Kenya kagenda obochori obonene kibwate byame binge mwaka bwili bwa muchimikia nda 1992 asomurai bwense chinga kecho Daniel Moi anyartuko bagakubwa oborai bwense gwitira sekiama yakanukuru elio mwancho murigereri ebyama byanyare kwa bigoche binge merindo yakire na gwikira nonyene kera mwancho murigereri koinyora mwaka bw'ikirubere na isano bali barenga oro chinga kecho kera nonyene movement ya Orange Democratic Movement yetokwa no ODM yaberege gochi cyo isekurigereri kyamba buna UDA gyachichekera obochori bwo mwaka bw'ikirubere 2022 bochikoba bokorekana na omwancho murigereri nga ninki gekogera obuyabwe byame binge bokoboro gitege tanga no korete gitege nga political competition ekurwanira koliko konyara kabago korekana ekera rende tokogenda obochori kwanyora nga chinga kichinde murwanire lyoborenge gaiga libaga kiro montago tsoye nyonge yemo ondoru moinao chane kiamage kuru kumatunda uyondo chage kuru kunechi nyeni uyondo chane gie piripiri kibati nabwate kia yago chane sibana otebango chale go fix na abande banyara kwa bakwenyora libaga egento kende gia kaberengelie kuru ende kuru nga representation ambale batanyara kwa bago so ese kia makende lakini banyara kwa bago soka na kuru birengere byabo igona bagote abange kia mageito kia ruro roboti kento kende kibago nyara kwa bago kole se bya mekera bya chire bya bere bingine ento ikuru nga accountability bako nyara kwa bako baligere na koroso bwasyolinga bali bayirobora ingo nyara kwa bale gwikirana ibiri babwenete nabo igo mwancho muligeri banyara kwa bako libaga lia abana inchi konyora obwene bwogochora muchando kitubwate bono iga ekere tubwate bya mebinge igorende ero nataka kurasonda arakwanera sidini igente getanga ntwarorire ngumwancho muligeri bya mebinge nigo byiranire bikwabo byobukabira kiama gete gotebekane kine giense mugete kigiatebekana ni giense mugete kigiatebane kiabasache kigiache kiatebane kiabangine kiatebane kiabasae kende giateba ne kiabana mwancho muligereri ase chinga kichinde nande byame byanyorire ngentu giliote nga party defections umuntu enge kiama kiali gemuina nande mambio nchoko gende kende baba onkona kwanyora buyebire obegete yarenge yelo mambio ndo nchoko beke yaburu nero muchando banyara kwa gwetira mwancho muligere nande boigo asobo tutukanu bochori bu mwaka bw'ikirubere na isana ibire no mwaka bw'ikirubere mera isana na isatu twaroche muchando bete na ebyame binabiro binabigo chabyanyo rugwa kwa na boigo gento kende batebanga siasa yechibesa nigo yasoire mangana ya mange na kwane asemambia bono Diana gonta etikobe ko muligerelie ole chinsemo chinde chonsi ipi kurutonyore ebyame binge ebyame byarorekanire koleta chi ideology chiri chi ariko bachiko manyekana lirikale ntu abwata barai balenge so strict ne byama byabo nande babwata ideologies kwale ko igunetinga kwa manyanga na National Development Party NDP ne chereme kwa igwa negento gete kwa manya Labour Party ne chekole gento gete masaya ngilu na chetega iga akoligereli otebanga chingaki na chitokoligereli mwancho muligereli ase mangana ito otebanga nigo ense ya Kenya ekera yarwanirete obotwaro bosibule bwe byame binge mugaka Kenneth Matibo ile nyagosira chinga kiechimoni gatebetenga kera ense ya Kenya na bakenya bakurwanira multipartyism yense ya Kenya no kweligereli bosibule na anemono mwancho muligereli enyara kwa bageko abakenya bosibule banyara kwa bagwekorera emiremo aseboni gobere tayo mwancho muligereli oli gusi oli chinsema ichia Nairobi gaiga no totebi kurweli to chake sabali eyu ya ikeire geko era ntoganye to mo director bwe kiama kia UP achechegaiga mbabu atenkwana na ensemeli kunyara kabage kuligereli go sego tebekana ngege ikaruge kurunga Center for Multipartyism Democracy bagonyara kabage karansa baranga nganki keli bagende te ko korabina obumke bwe byama
bantu bagoteunga koraso iki kende iga montali gotakomanya ideologies yo chakorigeria chances chia enchiri chichi barwaniriri nkobwati bari ideologies boni ganto bwato omonto kobwati ideology gosene omonto kobwati gosene chibeso kobwati ase mambia bono nabo gokwana na intugo chaga igase studio number itegere 0788666663 na bali bakogenda so mtandao nabo kunyara kaba gotobekere kerengere kiagoro tatebinga ase chinga kiechi ga Diana lirikale tu aliko igunga igotore kiamege tokobwati ideologies abantu mbali barenge Kenya Social Congress kiama kia umuske George Anyona Maseti mamanye tenga intu tole kiameke esenyencho anyona na ebirengera libiri ya advance na biebi na ande practically kwenda kwanya warangu muntu yekarako gena no ne karako representation kwanya oro tibekire binte kamine bikina kitotete komanya sema mbia bono mwancho muligereri ase emambie okonyara kwa bagotwa keresimi ochaga igase studio gera tunyara kwa batogo kwana naye ese mambie tate kora amanyangi bya mebyo bonge bya soko bwakire Innocent mudayana bwakira mu studio bwakire bya musoli bwe gusunga kyogendrete ne kande ometo no yaking weto bobe esimi yanya ko mocha ensemo ero na bombo atitio murogere buno chagete actually TV tutakire tubaletere na kurwa bwerore biya kabisa abala neti ko tebale ngorra bale bono engo chakora gendara net bono njendara tema na bita kirenje ngendara net yarinda ara tema okay bono enseme yebi ame byo kokwanira tose kama kwanza buna US yetorabe buya tugutware byama bibere republic na US ebwate republic na nini na nini the republic na democrats imbaroro America ne bwate byame binge lakini most libona bili bimanyikaine ya bono Kenya metege esira tubwate naye ebyame binge mbibwate mana chumete ne biashara abantu bagokora watenene kiameke kwayere umuchucho waminyaka kwarose kiama kyao gosine kyubusi kwarore kugo ikete nande kwayerwa nande bona abantu abagomete bagofaite kase byamebi bamaite nganko nyora abapunga bange gosabe si abange kubukimamboro nakyo konyora bona abantu abange bagotwarire byama byabo iroka bono byamebi binene omuntu agoteba ali nchengo genda nkirioro ali nyingwa ikiama kelingere powerful nabo gekonga nomination kwa bono tose gutwari byama kuna bibiri ga Kenya era buya abanya na se paro tekarutoko gende palo okonyora abantu nyo no buraisi mbabire bono no ebangi na baba gotumbali konya gotantana bono meto konyora abantu abangi list na ero buna kabe nyinge nonyo no mogotunyo tete gotanga onchimbali gochi gwagire kura kwanduri onchimbo bora wakero omuntu mwao bya mono sana nyasaga ndego konyo gwene bwango ase birengeli bya umbi mono gwatabire nga getakire bya mabitoke birebike mwanchu muligeli bwakire wage kabiri ado kwa nere sema mbya bono keyeli yogi TV yao please wage kabiri monene key bono keye bono na ngoteba ejo bini akaire kwana bono bono ngoteba se byame byo bantu bakwanda banya kobwata bwata bono tira babwate byama lakini bama kibaka bikorere gazi bono no bwate kiamo gwa identify okoligererio yo kwa range birengere biye kiameke ne kibagwa advance go sae no muntu okoligereri because emyaka eri amagega tu abwata barai bari kumanyekana bono buna tu ali manyete murai Mwai Kibaki abete for the longest time possible ne kiamake ya Kurugu Democratic Party of Kenya DP egachiga ikera rende kera yachikoba elections chirichi ya 202 na libacha korosio bwamo bwa National Rainbow Coalition no bwate kiamo okoligereri ga kwatebeke na kinko genda na kero kine ideologies turatiga abantu baroro ogote yo muntu so ese kiameke apart from kororo muraigete wate abango gendikira maona alikebegete hense kiama kiange na bwate ke gokuno kiam yango chana akiwa kiali chinguru chiara ideologies chiara gosina barai bage sali abarai bage sali ona bigatu nganya
byama biri ya matiangi. Okay. Ideologist ya matiangi okubwati gose ne kiama kwarigereri kwarorere ngange bwate kirenga getekerio kurigereri. Kiama kina ore ndubwate kirenga. Okay. Wanchu muligereri kwa igure erateba nga gabete kiama kia ODM wikera saga tebona tiganganye. Dana. Tindigo koboli kiama kia gekogera morali tanche iri gutangase kiari na birato ko kale kiama kengao. Lakini ekero kurigereria barai. Ngakinire bare gotebi ngonya tulikogende kiama gete. Tulikonyore nomination certificate. No emboni gagusi abantu bande nigo babwate mechando uranyore esenye nchi batakire bagenda asa abantu bale population yere nyingi lakini oboli abantu aba ekera bakwagacha siasa yabo nkibakoyagachira senye nchi yo gotaka kumanyanga ekiama kibwate ideologies bakorigere no muntu ororo igo bono tutakurarigere tororenga asemambi yabono inkikelike bwenete gokorekana gekogera chinga kichinde nabokonyora ngebya mibi byatumekiro muntu kera gwachiro ostigeti ni ideology re pro people sina abantu mukorigereri mubwate manifesto ino monyore tiribaga mura muiro boraira kiri mwanyora libaga ligo twara representation osina se bunge twarorire byama bigo sponsor bill okonyora nga of course gokorekerwere somewhere munaboniga America ekera guchikobaga kogende gitwe kurukunga after elections siribaga tebanga chia midterm elections ba kwa chia gati aiga igento bago interrogate no nekera bago akachikura nigento bakurigelinga ki ebya mebya bere bigokori igorende mwanchu murigelia semambi yabone kire gitubege ta semesa oto tebinga ai noro check ebya mimbi bwatekerenge soko bwakira nga kingoto kwa nere lyogiria uri korekana lirare likubali agolire Egogo kia associate ne chia ideology kia meke go sene sencho matiangi aroro. Okay, asante sana. Mbiya mono. Soko bwakire kone sentachi kumanya saru wete kurwe soko bwakire. Kai. Kire giege mu. Ngagi monene giege kware ko bwata giege kwa bwatire. Diana gonyega bugire nganege juju kwa mubwatire. Ngagi bwakire. Ngayole. Iyonde atakuru ku Nyamori. Nyamori nga yeberete. Nyamira County. Nyamira County ege busemo ye bunge nereli. Bunge ere burabu. Burabu yaito yosero. Burabu yosero. Biya mono sana. Mbiya mo ganda to tubwate segeta seni yeito. Hello. Okay. Togenda som. Okay. Togenda som jadala bano. Omujadala ngote baiga. Ena lenge chama ODM. Lakini bono gese omura yoito raira sira. Kiaburu kanire. Bono. Marumbano ya sokire. Malumbano ya bujire je ideology chia chakire kokea. Pero bako bwata babeka oburu. Ekiama kelie dialenge tie family wose dialenge ya Kenya gima. Iboli kwa bolire. Ekiama kelie dialenge national naende mbali kubwata naende bake umwana oroje isera ina na boli tikura. Kero tu alenge boli. Alafu tuwaja paka tuwajire ODM. Naendera iro kule bamanyire kugwata babekire mu murongo akokoro kuoburu. Ile mine ODM ne ya family. Abono no mwatiganire na kerokyo.
abuno twatigane na kero kia kabe kiabagakanire bone kero gendete goitebire ngera likoranga yoko genda busio kiama kia next week koba gukubwata association na kero ngio kurigererio nyara koba gosoga eko rodiemu ne manyekanete yaruanerete katimbe gachicha bona iga yonde Jubilee wasoire Jubilee mapema inde mapema kabisa inde Jubilee ndire tokiri okay ideology kwa ligerere go sino muraigete na ligereire Jubilee na ligere ibuna yevangete frame wakiaye bona nonde ne kabisa na inde Jubilee naro ya ingo burai na inde ne isana no party. Aya, asante sana Mbiyamona. Asante sana monene. Aya Mbiyamona wate abakuru chinsemo chia Nyamori. Nyamori abu ninche nchioro nchiko egwemo. Nyamori by the way yegutuka. Ate begerere Burabu constituency. Kwa igure sema Mbiyamona ate abanga gakabeiro DM. Ekera ari kwirigereria akora chia ideology chia bakora nga aigaro twagwene. Ile soko bwakire. Yango. Miguna. Ngwane litayana. Ngake kwabokire. Narabokire mwana ominto. Bidia narenga ake. Asante by the way Mbiyamona nakoira nikumbe kanye gwasokire. Kanye nasokire ake naira na nandi naja kore mitambo na ranga ntoro go centro yora kinaro ntoro. Eneti wakibusiga age kumira sana sengenge mbure nyinge gutwa. Tutakere tonyora batati abago tubekire bintebi. Yebono. Tumanye naro murigererio yo mante binga umate nakiakwa na kulia ntebi Innocent ntuliko banyora uyo ndocho ntebi mbura ya tourist Mateyo ono rende magana na manga kwa bakera toka ba CCTV kikonyora ngembura nero lakini nende kera tuikaransi batuko na gukwana miguna multipartyism kwa beli sense ya Kenya kwa kwanire linde nko ibuga iga gwatebang na renge no musani intu aragirete komo Innocent bono tigarite kurahagira nere ebiyame bibuna byache chaiga abantu ngo birigere libare na ideal singa kinero muntu ari goteba gonde kanu abwate sababu akobera kanu igonde Kenya Social Congress bwate sababu mbere tekia meke umwana minto kwabodi swali ya kaya nanyo gantegerete litangani busiga tomanyete bituno ne bitongo kineti wakina ko cyanda none kiriyo TV lakini ende abande bari twangite gitasengete munanje nyanje perso ko mirobeliyo kibiba peyeke moye liego tamagoroba Mbiyamona nabongu wancha nara rigeria mambi muno go chambwa amangana okurwa TV ensoko asante askinga kicha etire ebyama obiyankire mono lakini sikuishi bantu muri kuri ebyama bagwakiro muntu ekura ndibikiwo muna bamuroje ebyama byakire byochokanire kiro muntu agotaka obonene na kiye ko garagia tantani byo mwana inchi uri gwakekura nande umanyete nabana inchi aba bakuryobora yabange babo mbari hocha bakebya abantu mashinani ga igoriye cyama umuntu bagocho kwana igoriye bindago cyokorera umwana inchi byo burimo lakini abatikura bange kurugusiga mbari kurigera cyama paroli biyame binge byaburukanire asengenje yekishakiro monta etatere to bukubu bwekia mekyo umwati ekura kurugusiga gakuyo ndondiri cyo munamuroje nande munamuganiriti ikyara kikomukorera amaoni anenje onda akiro umuntu ndibicyo munamuroje nande munando cyo umuntu no yubikora nari yanye tamu yakabere guso umuntu yo naki kotakorera ngonyoro yo gwekene ingurire licyama cyo munyene nako teibo ikarabanto bagachire gwateba kiama kilikie korukugo senkia magete kwanyora bago defend none chi police chiabo no nyembunge mate ebyamonya mbinyore tyo burai na okonyorera bako na gutema kotebia serikali this is enjira togo kole bintu ekere kiama kilikero burai kwanyora na gero kingi buguritie police yabo taliyo kwanza netabo murai part leader garo ceremony lakini kwanyora chi idili njiri batenenerete ntura twagachire bya mebe ikire boli ya mebe ntura bya gacha bike Sasa liko rusi kiama pia nyona ndia tagete batenda abantu
na 40 people ekero mwaka nyakare tutechamaga ndaireta babunge batari bake lakini igere tokorire gusiga onyango none taro yabete chusi kiro muntu gagoteranga tari matian tokonia ninke ninga ni gento gete no matian tumugate ana inke monde ngereri no to tantananga oyo matian bakoni wuri gusira bakabune ko bagwe akira na abantu bagutwa kajikura bono mbali ko akira abantu kura bakobera kuanga koba matiani ari gutarana nyarebe no bono tirato wa kesuti ekingere ko tikobo ntwe bwe kandi bitwanye ko romo seneta guso mu women ile guso mu tumbe bweri gari kikura yeka kwana no mwana hivi matiani no gora iwe sako ginere abantu ne bamwita biremba mwita atini mbali ko ile chama. Asante sana mbiye mono tigambuga te iyo mwali tigambuga teye tumanya ko genda nande turakwa nake gen soko bwakire Soko TV bwakire liraliza rili ndovu amerudi bahali yake ndovu ametulia ayabona magaro banku atebetenga lioko agwe bicha igoro Newcastle yako letega siya ono nabego jayara abayo seginero no ayagwe birwanero byonsi byo taliko nyara talibo nekene biamono ono inche igoro ebia hello ninko igwete igoro ebyama squeeze yo maeta abantu mbali gwakera byama kura enchero umuntu agocho eresa abantu umuntu orete manifesto ya abantu oeresa ekina kigendo kegochangira mono mpaka umuntu okora kyochoruko bomurai ebyama ngara byakatwarire chinguru bwakanyorere karo umuntu aganda gwake kura amanyete nga onyenkanu engobeka kanu kuruguru mpaka hansi lakini squeeze bintu byoncherere abantu bakoligereri ngaki umuntu acha bweresa abantu nandi umuntu ngiya guchigotokorera tumanya gusibuka tuwa mwachikura biyamono narole musulwe swate abana alengenche ODM lakini buna Raila aswete serikali imenkaruoro ngaswa UPA ekiama giainka buno murai oito ateba matiangi tigatobe chamekemo mwancho muligereri tagete togenda umutimo kumusinini egera tukoirana tunyara kabatogoswa no mugeni kurinde kana gukorengereria ngani nabo gotatebinga ayikiama ekena kyole tayari toenda umutimo kai sawa. Eye Nensoko TV uboroso bumugusi onye kuboteri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu Yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso bw'umugusi omukubyo neritwo abayigenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Yensoko TV tuchikumirana keraritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Deana Ndemo imegata seni Yensoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi.
chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli gwokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Nsoko TV twachire guturigisa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekirwe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetero murobiryo bw'igekoro gyeito hasi tukumira nabaga kaba samwerere nabuigabange nabanyika eriko kwanira okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi kera lituko ria ramisi chinsaibere igoro imeye TV yao na mbeye Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengia yagire ngumanga bunalero eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi Mwanchumuligeli nande twiranire nigo chetire chitaikemero ngene na kianda maiga ichinsaibire se mambia bono sebo nande twanyolero mugeni onago tebyo lengase jamu anyare ko bagago ikaga igase getase ni geito tunyare ko batugukwana kili twale goteba ntaite goteba garo mo director bw'ikiama kia United Progressive Alliance UPA kimanyiriri kiabone sabuni bateba ng'abantu besibye barabese kiame kyo mwanchumuligeli na kiaro mo director kulende ego twamonyore tasale ngaso mwafuli ule ngege ndwagora nga Center for Democracy Center for Multi-Party Democracy yeah mwabwate ege karora se mware kwa mukoligereri nganga kimwanyara kwa mukogenda busyo na umwanchu muligeri na linasio linagatebye byama mbirororo na nemono kerabia chageti gutwa chaga otebye sabali eli ya mwaka bwelibwe ya mochimikianda emerongo kianda noyomo kera multi-partyism ya Rwanda tu asense ya Kenya na namono kilinago tebinga baltagete kurigereria senga kinokoranga abana inchi banyoreri bagali okomanyange kirengagia ekiamangere keke gakinire agate chi deals gakinire kwale kurigereri kwa raikenga kekaba koko murigereri yo kwa maro no mu UPA oko murigereri kwa royo muntu gete tigango mwe mu director libaga arago kwanya semambia bono director ngakibakira asante bwakire uyo moraria asa Marieta Kennedy Sonya Marita mu director UPA. UPA is a political party among other political parties chile asense ya Kenya. Yes. Maganda ta UPA mbiyemule? UPA mbiyatole. Political leader, I mean party leader you know of late tindamora. Party leader ito noare mheshimiwa Amos Nyaribo. Yeah. Okay. Yes. UPA mbiyere? UPA mbiyere kabisa ngokora tolegas no toro on the ground that's why watoroche no as a Center for Multi-Party Democracy. Furthermore, as a Center for Multi-Party Democracy, I'm the national treasurer for that organization. Okay. Yes. Igo mugendete kurwanira obo possible bo twale byame binge goze mutate mu coalesce. Asense ya Kenya asengencho space yogo twale byame binge eroro asengenchi 20 constitution 2010 constitution of Kenya ekwarao abantu gotwale byame binge igo ebyamambire sa Kenya bigendete kwelika and still there is an encouragement nga abantu batwale byame binga sa Kenya asengenchi ya demokrasia. Senchi ya demokrasia lakini ndende binde babirokire briefcase ba parties ebiro mubuko ime muntu mugomera na chi hotel bunabone ngachi chikura chiakire bantu bagendete ko negotiating nimbwate kiama aboko beke certificate mubuko kako nako negotiate neke ko ku mainstream muntu bwate ibiko ku mainstream yebi nene biyagachire bwato bunyamasi bwate
abakurunga political leaders babwate amarieta lakini abarwaniriria abandi bagona gotemanga aya ntagete kobere kiama gite gakora UPA teliko mwe ticket kwanyora nande muinango na kunegotiate ara bantu bamende na ideals tiritu abwate chia kurukare moraria se ogoteba ng'ebia mambire briefcase party case nini parties in Kenya niyo ndabwate a briefcase party take omonte certificate because as a Kenya we go to a chiobis 24 as a county 24 otware registered members wale se chama yao so chama tokunyerukanga ne briefcase party egekogera ni bwate branches in all 24 counties so maybe omonto gabachora kobase echama tagete asinge chia ideology chia party eyo director asengo machiko twarera obotutu kanwa sinini mbolinga tuensi no tole Kenya yes perhaps na bora nyore inu mustige titigante abebu na UPA tali kuba accused na arolero monto agocha ne party uchote abogenda gusine university oligi abana ubatebe intagete mombe kereche sigine chegere nkira ni threshold yeli county chirichiganiri onyora alafu ruororo ote yumonta ina bokori saini uramba uraso ikiama kiane ora ndanyorere threshold na andu macha kuira ni kiama kiao because a system ya registry of political parties na bego gwanchira orwa bono igoso ikiama gite timati osimba begete duration na andu rakure se kiameke na andu kwanyora umuntu yaya andu muntu ita andu teba yaya tigandua ngenda unganya umuiroro yo sometimes na butura tebe tole nationwide tole se county lakini wakonyora tuna go duplicate we are buying members tibali go strictly no nde UPA no nda asigete ikubwate kana the highest bidder chinga kiacha mote koranganya gucha o maere mno goteba abantu abange ngosoba barase byama kwanyoranga echame yeito for example nyosoiro asengencho maybe ari kubwati omonto gete ororiro omonto iyo ruro nabako resign kera system nabego kwara ori resign rero nando chyoine kiama kende mambi lakini akerego ikenga kieri go chikobori chikura nabera ba kongsano nyokoro muraya se chame yani for example takikonganya kwarenge oyomo ase bari bare officials of the party wika otolikereri rube resign tukwarao umanye ko barauti ucho inya se chamende lakini abantu abande they can move today, they can move even tomorrow. Okay. Yes. Like ko konyora no nyini kiraba ko national delegations delegates council go se conference kwanyora chinga gichinde no nabantu abuguri nka tande kiama gitagete tware NDC kwanyora umuntu abegete yanga tamanyeti kiameki ngakekere ibintu bigo chibosio I think ibintu bikera muko bikwana kurwa a center of multi party democracy mugo na kuligerelia na imogende to address. We are trying to encourage abantu baitu. Onye wasoira se chama for example United Progressive Alliance nkire kiagera wasororo na engenjeri yogo takoso erero na mambio soke asengenjia democracy of course no bwate libagari gosoka muno ratake lakini rende amachiko nare aroro ase ORPP also nga monto toko na kabago kuna gusuka kurwe kiama guchia kende usuke kurweke kurwa guchia se kende ngoikere ngaki no ene system era kwange gekoera boiro nyakoruka boire na abantu baramenga monto yo na toche tumwira se chame yeito okay ta gotokonye gekera ideologies chiaye nchi ya se chame igekero konganya rero na mambie ige chame iwataka guchikorera maybe nesengenyo kwaro se nijibase chiare ngori tukerio kwagenda se chama wateunga wo muntu kwaro chakira wakali ndego nga party hopping agona gucharuka gurwa ogenda yes tiganda arakebeka sekirenga sinini kiama kino kia UPA yes nkiabwate association sana kiale gotebekana ninki muske Fred Matiang'i okay obwana bugalengi no bumaene asengenche chame yekere ya korosiwa ngakiri ya 2020 2021 2022 ebya mane binge bya rosetu na abantu abange bali bachagete bya mebi Fred Matiang'i no yomo bori koigwekana nga no arase chama ya UPA na
koreng'ana muna ase abagusi tomanyete ya association yaito na Fred Matiang'i noere mune chama noro chieta ase Jubilee Party lakini into mune party we associate with him. Igonero okeroset nero registered? From the beginning, because I also came there late, I cannot be able to establish over mine. This party belongs to Matiang'i. Officials gose embeo ya magata. Kulingana na records ya sitobwata bonega se wa RPP, a party leader ni Amos Kimomi Nyaribo. Lakini rende korwabu munarenge interior minister embeo ya magata rende kera I'm not very sure. Na bayare bateka kana ngakero monta okorega siasa serikali ta gutware chama osita koba an official of the party. Okay. So we kumonta ari kurigwa uri kubwaterera mpaka ngakia koirana muna konyora chire isiko oiranire Kenya. No nintu tu omuganyita ase chama yeto ya UPA. Lakini unfortunately akagenda Jubilee. Kulingana Jubilee na nyakorete gasi nero linge Minister for Interior pa korete gasi no huru. I was also one of the directors as a Jubilee Party. Na bete in charge of Nyanza region. Igontu akorete gasi nerenga kiyu. Okay. Yeah, Jubilee so Party. You have been in I mean asobora ibwe byama. Yes. Tigandara gochakira. Wachakira tekanu? Kanu atwarenge members. Lakini asoborai iwana chitenga wa one of the NEC members. As a Ford people. Togakara no mos Kenya chai. Muline Karamu. Toline Karamu. Then the late Henry Oboja aka take over kero mwaka nyachaya matebetinga bono na yotekeiro bugurie chame yemuno mubusi. Akaba nere umunyakero wa Ford people, the late Henry Oboja. Then as Secretary General akaba engineer Nyaundi Albert. Nyaundi was the Secretary General ngakiyo. Then from there ekero Ford people twachamo nebyama byale 12 a bus ya Kiraitu Murungi Ford Kenya and some other political parties chikaba folded si tokamanya korosia coalition togasoa Jubilee. Okay. Ebyama ebyonsi bitokabe kiame kamo tokaba Jubilee. So that's why na beta seconded to Jubilee Party as a director from Ford people. Okay. Yes. Okatigara soro gwanguru watebire munatagete bono buna gwachire igo egere tumaye go chakurigeri korosie kintu iguru kwe coalition akiyo chaka yaga chwa chinga kichinde kwanyorekia magia sie kirugia chira sande kwa consult mule members ekero ogokore party leader ate abanga igatogenda ichi. No, we have to have consultations na members be chama gekoera ibie komanyene egayo muraibu ekiama tokonyara batebanga tigatogenda onye bantu mbarakorenki mbaraja. There are some organs of the political party. There is NEC, there is NGC, and there is also NDC. So the organ 1, 2, 3 we kamonyore a resolution. Mwanchera nenga bono tigatobe a coalition ne patigete ebwate ideologies mune chito. Nekero mago so as a coalition yeyo emako negotiating turaso inki turanyore muna gentigeki mune chama. Okay. Yes. Kera mugurigeri boigo lirikale twarenge twarigo kina kurigeri kwarenge kero mubunga go karansa igale bunge ago debate okumurigeri yakogenda ne ideology akogenda ne birengeri byechi party. We singing in the kinonye sechi county assembly because lero ubunge mbwira nabakama sabume ntubwate aba MC abaito baro. Yes. Debate bale bakatwa baligeri twabara bakogenda bali ne party baka bande batebunga to ne party line. Naboni gabande babiri whipped kuri abasamba bagababwate. Again togekogera abantu abange maybe batari kubwatia amachiko ye vyama. Nabura nyorekereo ase oburai for example burai bwe chama. Onyore mburi koira abantu bya. Nabo monta koranga bono rendo nye ntutura ase echame. Oburai mburi gotoire muno tutegete nekyo konyora abantu bande batari kokwana igoro ye chame iyo ase nginji yo burai butari obuya ase chame iyo. Okay.
Mwancho muligereri nigwete nigo tuli nombo director se studio se mambia bono twachakire tukogenda imbero sana yakora daro ikigendete kuminyoka cyabere statu digital kaibere kona gukwana twarenge naye no bwate birengera linsa chinde nabo gototebinga kyoligeretie byama bigendete gokoria msa chinde ngikilioro chikebwenete gokorekana nabo kuru birengera byage namba ito studio gere 0788666663 nabo konyara kabago kumuboli nonya UP yo muboli ngesabuni ye ngaimwa e distributor mwikiri ebichi manifesto chebya manchiro ro ebintu binde party leader ino ngendete to live up to the expectation ge chama ino. Yes. He's a very hard working governor and also a party leader. Okay. Because most of the time no ene kerotolem na CMD Kenya. It is because of his leadership. Okay. Na kieko kerotoro robona iga. Okay. Yes. Tigadara igo yogo kwana gaiga na baratoke na bwatali buri sema mbya bona soko bwakire. Okay. Koreka no bulls. Bwana director tikabona ndara kubuli kwa tebirenga ngo live up to the expectation binerego. Yes. Byame binge bigendete kororekana kugira na handi guira ne sobukabira. Organization composition ya UPA. Yes. Ugate abantu barwete kurwa isko yegesa ku kia mwanya getinge. Ata waisili chibweli no lina tetengira neri ekwera abantu baturugete ngawiyara a village party. First of all, Kenya to koli kie chama onye ko bwata abantu bekabira yawe yoka. Ne chama weketu ale abantu bechi county 24 or more than 24. Wakabo officials from all those counties. Igase chama ya UPA igotobwata bono mune Amos Kimomi Nyaribo as the party leader. Then the national treasurer comes from Narok. Is also known as Derek Musiani. He's not a Kisi. We have William Serem from Wasinikisu, who is an organizing secretary. Oitali Umogusi. Ntobwate Alice Kiongo, who is also the deputy organizing secretary, who is from Kiambu. And very many others from Coast, Benzau is from the Coast, Florence Achieng from Kisumu. So we have many. Yes. You go muri village party buna mogotebu. There is no any party in Kenya era have registered na political parties ege kogera mo wancherua igo na bomora ku village party ke mo bwate your own people. Lakini asenge njomore nationally. Igo na bomoko nyorari bagari kwerikia koba muna echama. Okay. So we are not a village party. Mule national party. We are a national party. Wajumbe baino baruete sko ya gusi? Esenge nje chame ya lenge engeni go so ase siasa. So at 2022. That was the first time. Tuachiete ase koligie ebirogo. So ntobwatu mo governor. Ntobwate omo MP. Of course imbarueti isiko ya gusi. Na tugatwara some several MCs from Kisi egekwera mechari no ya chakire tukorwa na ndi muna ya rengenge nikonyo abantu maranyimanya ona litwe sokiri ne kiuro chitole no asimali party forum kumanyekana egera tonyore more people come 2027. Director lirimu arenge ko soka kulikia babwatani baino kuligia nchira moko nyoro munguso Matiang'i was the de facto leader. Yes. No nyata arenge se bitabu ali kiribu no murai. Yes. Gotebeka na arengere ndi nabwate obwa matobu. Yes. Boni ganki murate ya Kenya Matiang'i ochire Jubilee. Ngaki mogote ya babwatani bali batagete basoye kiama kia UPA ngikere convincing mu gusiara aligerelie anamono gekwarira tukwa nikigusie semambi yabona. Asante. Matiang'i no role Jubilee no yoito. Muna intu abagusi weika to make sure nga twabwatirire Matiang'i kiagera osikorigerere no Kenya bono iga abantu abange no mongso monge Matiang'i. Okay. Na botora betole UPA lakini candidate yeito Matiang'i. Igonga weika to support him up to the end. Na abantu abaito abagusi bonsi no bachamende yonsi. Onye to gochi kobwate si Matiang'i asita yora kolegende oragende. So UPA no tole nyuma ya Matiang'i pako mwelio. Okay. Na bono iga no tebi abantu abange bya momanyete Jubilee of course ne chama minende yonsi
bantu bonsi pimba gwesa na Jubilee wekabatu ara another party. Okay. Yes. Wachumuligiriri kwigura tanga bantu bonsi mbakobere sikiame kiumo kamurangare gachaga iga. Yes. Kagoteba kari national youth leader bwe kiama kia UPA agateba nga mutagete kurigia steps morore nga mwabwatanire na UDA. He is not a spokesperson of the party. And I don't think tintagete gukwa na amangana mange kwera. Maybe his own personal agenda. Tunaende umuntu tubwate as a youth leader no muswati okuruku Mildred Okero nero rakwane igoro ya mangana youth. Ere tindo chinga na bwate chinga kichara kwanere nganto gende as UDA. Eko era UDA ntura ikaransa naenda at the same time we have structures. Chomonto rato tebinga itoje nando yore party leader wetera as structures chia UPA paka members banje tumayoso as a coalition lakini intumuna bagusi bono igana ogenda ndonspi tindochi a coalition turagendere isiko ya Matiang'i. Okay, igo watebire nga naye bamuchiko twale birengera limo gonchora birengera limono mogendo rwa mate naboni gatuligeretio DM ibwate chinsemo chigendete kungusana. Yes. Kira batebekera chikungusana the center is not holding tiri kubwatana. Yes. One go samunyoka na guchia ne ya samunyoka na guchia. Tubosia ntobwato bacholi bogocha. Yes. 2027 ngakimwe mwe aliganiri. Echama eto tete gosoka isiko. Tosoe chi county chionsi. Tokoroboliki. Tonyore more members. Na wika totebia bantu nki echama ya UPA ogosibie sabuni okotwa tebetenere sirogani yeito emana ya keninki corruption in Kenya muna mokorigereria igere mono. Okay. Economy ya Kenya nesarigete education yeito system ni wate problem intubona senge jotu atebetenga service Kenya Matiang'i service Kenya tuachagete slogan ya inga Matiang'i service Kenya with UPA hata na nje t-shirt itu chinyinge na watu waligete Matiang'i service Kenya so because toro abagusi okay naende a presidential candidate yeito kulingana na abagusi ba kwana bono iga kera ikenga kinga mpata kego change tindo chinga nere rais tali rais wana ge wave ya tebire Matiang'i. Okay. Bona singe chale presidential candidate yeito igo totegeta atusibelige ndikike Kenya. Egere egasieri akorete kerare nge Jubilee. Na inje nare nge Jubilee ngakieyo. Na abantu abange bali bakorete nere. Na botoroche nga nero isaine. Ora tokonye munegesa naende rora. Intumuno mubisi nkikirabe ntubwate sio yoito ekaro tenenire naende ntutagete kuchikoruta rigena guchia somonto ito oitoroche ngato iso kumubwatesia na tokonye. Okay, ebyame binge bigocha byabanda siege director. Yes. Kwanya rabina gwa RS rigo na bigo tukaboni gamukoreka na muri kirenga muri biya kabisa mugendete kobeke bintu biri abana inchi batagete itukeli mu mungwano ya mamuro keiga obwate chibese abatebi nabono usiere tigatote benga lira babono lire litobu ese Matiang'i mina gwatebire batake goteba nga ngotora na bari bamaye goteba nga bono inchire ya moyo gutaka kurare tali umana abwe sense meyo so and so bugoli chibese chiago ajiche ne chibese chinyinge sana abate yatagete bono inche mbe presidential candidate financial issues nga kimoko nyara ka moko genda bosio past mu basa gocha kanyara chitoken chiaba yiri mbiyemo no morali narabere ngenda gusiasa matuka mange na korarigiriri siasa ya Kenya lakini mo so muna waboriri abantu mbaje nechibesa nechibesa na chia abantu batagete lakini as Kenya ikeire bono iga tindo chimonto ogatagete besa chia monto bono iga abantu barosire abantu no bara yuchibesa bali lakini barabo engakiyo wakachukura mbamanye sibakorege ndige sibakuchibeka chibesa chiro chinchibo naenda abantu no barataka gochogania abantu
lakini nina abantu baito ne intunto bakorere civic education yoko batebinga chibesa ngoche chire lakini manyanga ntubwato omwana omintoga gukwana civic education no satisfied na IBC nga yakore civic education iwenerete ntwarenge na barabu gora Center for Multiparty ga segeti kya Urbak mbara kora gukore gasi iyo mbabwate divist ye chibesa gete serikali taraba egera banyare gukora civic education isaine igo we are also encouraging them bakore amangana civic education egera abantu abange banyare konyora information yogo chiwaka chikura kam 2027 mancho murigiriri kwa igure no mo director tole nere assist to DSM ambia bono na no igwete bunagenda tena gukwana gotebanga ne binge bigende tamari na roro na ndote bire barabuo niko bara affiliated na almost K Fred Matiang'i gotaka toli mochi mobeke coalition na Jubilee when time will come na botoko beke coalition kera abantu members bara ikaranse bagiri okay no coalition yo monu go sene coalition yeko ba in papers it has been in papers umuntu bona igata gukora coalition no muntu weke bintu bibe asamariko egere kende yons kigo chigokora kana kwa rifa ngitwa kwane timuna bono ta 10 point agenda weka affiliation yeyoto so or coalitions weke have structured okay yes igo buna ndago tebire mwanchu murigiriri kwa muigure buna genda tena gukwana ese mambia bona bira toke na no tagitego swaseke minaneke tukobekereri ibagali yawo gaigaso kogenda gutwakire simye namba itegere 0788666663 isano na moni gochire isano mwali gwako isatu na ndekero gwa kesi migo chaga igo mwancho murigireri gwakikisha ngeli yogiri yago lie esimi ni goli aminiri ryogiri yawo lie TV ni goli rense tubasa kolibeka igoro yagara ngo twara turu muiroro bwenkwaneye kera twakora mayichi nsa isatu kire mbagoroba ilikuwa nyara kabago ko yunga kigwa kwa na sema mbia soko bwakire wakire bia ningo to kwa nere sema mbia bono mo kwana na Bernard Misati mi Bernard Misati nga kyogendete nga yole korwa Nyamira bo mwagamo mbiyere mbiyere tolibo siato kuligererie byama yakoera bono umurwaniriri oli bwanchete ekiama na kiago swaime gonya tago swalide kemo identifier goenda bale na ideology ebyama gose akyo yaligeretie system yebyama bitu bire bingi system yebyama unanyeroche buna musike matiani aso ira ase Jubilee enande nyingi no eroche ono na rodi na bono echame ya upanero tu abate una frusi itranya abantu bako yatura kuya kurwa ground akiba kali ko yatura mo director no ara egera manyasa achi ko koraba yunchuliri teatro bobe egera bono uno mo Matiang'i aso ire sera ini ya Jubilee igondo je na omo musore kiro monto baria tokagerete na bari bako jigotene na kiro monta ako te banje Jubilee baratokere iyo yabeire tebugati kiro monto yasinyira baguri yo bose bore baje moina babugenerete mobile bagamo batagerre poto tutagete baje ground kera baje ground bakwana mangana abo bategererwe na wananchi nari kuvolia director okay era isakobanga Matiang'i tali go jikoe wali bagate nene ase coalition yeyu naki ego jikoba go chimotu kiagara uno muguso abere to taguri enyongo ngesiri bwate kera uno mugusi atebete okay kavere aya nguboli mo director batari go je ground kiagara chikura neki namba chikura neki namba tigandara kubuli naye bono iguna kwa mubulire iratoka wakwanire lieta Fred Matiang'i iratoka tara egwe ticket kurwase SML yali nabasani baye ne chenche jiro chwake kura yao tego chenche okay ikambiara togena rogotigara no ngotigara abo okay na liko tebia mu director ineta gete baje ground batebia abana baito babu atechikura asobonge ne bibande ikiagara na jigo jigo tokonya mutwe asante sana mbiamono mbiamono kwa igule director yes okwaniro biyo bumaine mbolinga
ngaki na into tigatosoke of course ntwara so ile ground lakini ntoraso kabisa nitakeire tosoe okay korwa se PPF ngonyara torobo besa bokego bie vyama ono tutagete tubange tosoe ground tutache muna kwanira umana abantu abange bone obusi bonsi pie batagete kosoa gochia sepati ya Jubilee lakini bagwesa no muna atagete karuri tangani so goikana into togenda oro tugatebinga ki echama enere yeino enere ne yomugusi tigatosoa na nando kwanira benga ekura ya matiangi na batari uchiko iwe ticket tego change into asago chino do rent ke no to gochi arabondo rabairani se serikali tindo chinga na tonjoro chia se serikali abantu bange baramuburira magana yo onye ndi yare ko enda serikali baramurigiri bamwe no ne chikasi lakini rende tagoso wanchu murigiri no igwete se mambia bono na roli ko na gwake simi kera rende toko kwana tokorera na somo director iraniria bona bo gwake simi naye nabo kubika umuchango gwase ase studio se mambia bono namba itobunere 0788666663 inere nambo gutwakira se mambia bono totebinga ngayoberete ngakiuligerete demokrasia yebyama kwa twara kwanire narora umungwano yo muri kurukumiguna miguna atebanga ntwekara tokoligereria aiga twakabeire byama gete twari kuligeria ideologies twaromonte kerago debate twamorabune kiamekyo na anemono rende tutete komanyanga ngakiayo kiligeria se mambia bono soko bwakire. Hello. Nsoko bwakire. Alo bwakire biya. Bwakire biya ningo to kwa nerese ma. Ai innocent nje yukabeti obiri ko rubo basigale. Enga ki yukabeti. Nari gukwa ni mo director yo UPA. Okay biya mono. Nari kumuburi swali erimo ngai hasibo bas constituency to abwate omo MCA oyo omasige westinga nere omukwaneri obo lakini isiraikyo okorare bisi ntori komoikeri no ene namba ya umu director yintonye bwati toramuboringa in case umuntu orenge UDA omaeteririe tu aminyogete go UDA bone tore matiangine ntotagete tuase afuse ito kiagera buna antu abangine tu arogete matiangi abana kare kemira kyomo guti bone to sinyira se to koiru because into maetenga UPA na ere chama ya ya no nyo tiete chupiri igare UPA menero mwasiri bone renare kobori kenyo yo mintonga ki uno yo mita kwanire ngatiga basoe mashinani njakyo aliye nata gete namba yaye nacha na mubori ebintu bi yagera ngendelete kumoperate abantu ntarate. Okay, asante sana. Budago chikokoro murobeli korwale namba yaye. Ligere yaye bunago kora ngomote bindarwe nambe senjo due to public demand. Okay, mbiya mana innocent. Asante sana mbiya mana kuritse mecha basi koigule. Batagete bagendete ko mobilize barabumba maitenge kiama kero kige ikere. Oyo no mokomo sana. Omu MC umasige nero gotebekane spokesperson. Ngo communicate yali bintu bino. Ya bagaka Jacob nero Rombo Secretary General. Nero spokesperson wa ekiama. Okay. So anye maybe mbali ko moikera na obago toikera buna baboriri egere twa ena nama swali ali baboriri twamotebia egero iraneria. Okay. Asinge njale deputy speaker ya Bosongo Kisii County maybe na bora nyolenga kya komuriya gare busy lakini nende is available. Is available. Is available. Nsoko bwakire. Okay. Achikonganyora. Nsoko bwakire. Nsoko bwakire. Nsoko bwakire buya innocent. Ngaki bwakire ngoto kwa nerese mambia bono. Bwakire buya nchen Peter mutuka ko ruchucha. Juja ngakigenda te kitaseni bwakire. Chucha ntobategerera tembu yakere. Ende mbuya tobabwatete. Asante sana. Iyo narenge kokwana no director muburi ngaki. Eko era nalre abantu abange seitogusi. Batagete kona gweso ya ukwana chinkwana gete chitari chingi ya kero kende na romu bungo okorubora bugoru injere yabo girangoro goro mubungo yo ma ukwana bo begore ya matiangi
ngotaka gutebia mu director nga batagwanja buno yo minta kwa nanga basoe mashinani babundisa abantu burunge akogera intubuna abagusintu bwende kwebeka amo abantu banda bakwebeka amo nyo muntu obosokire kwanyoranga direct abantu bonsi pia bakubwati omuntu obo lakini bono ntu abagusikwa nyoranga nanda abande mbaro bono iga bagwita matiangi buno monda ukwana kabisa wote no tanga matiangi na akorete 1 2 3 ukuminga umuntu yonse kierari bono chenguri question mo director ngatiga baira ne mashinani bakorera asio gukumyororegere matiangi amanyekanenga nagenderete okay inere request ya nene nande bono tiga abantu bamanyanga bono iganche Mount Kenya nde Mount Kenya iga babwate matiangi koboko iga tigenjereria abantu bane bana kongaina nanga kinga nga matiangi ngatamanyekane tibo chanseye amanyekane wetere njere nkongu okay yeko era narura abantu abange se batorangirite bachoto endagero mu bungu ga iga toreterete igo kwararire ndoche na yerire ngininye tigeni no setingo yetiga okay na yerire lakini bona abantu bakamana kumubulinga inki mongo tokoli to endagera inu mukwane mugenda lakini ntumanyite ngana matiangi nakorete naro bakomotevi live tali abare komubisa Igobono abantu barayiga n'abantu babwata obongo baho bokorega nse itubusi tutabwati bongo okay intu tukosali matiangi elieta na matiangi abantu bandi bandita como support yayiga okay biyamona asante sana sebirengereri byago kuruchise mecha juja kwa igure doche chiamnyokire sana bwana director ngagirete ngana ndito chitonyole libaga ase panel yende turatwara barayibande nayo noboko borro tokole discussion yese obwale gento narolire ngakimoji ko sibling rivalry usiye Jubilee na yaromanyete yabekire chiabisi chiakiru na ino UPA batebire mogenda mokole civic education moko umera na batebekane nga ntuma yetento tebiri 6 piece gochere ngakimoji wando amagana obo maene mbulinga kire chama keyerwanirire na ntobwate na one intu chyo bisikisi na Nyamira igo ngantoli chikokira nganto soa asema sinani muna ba minto bateba abu no totete ko soa tosomia abantu na intu goikatobase evia mabiribinde mate usinto bwata more than 5 political parties ne chichonsi matiangio kargentike chiko support kerera ikenga kie yunga ne chikura bono totete go chikoboria kurwa se ward paka toike igoraria ntuma tiangi tokarigente kieke tobwate lakini nsa na intubune chama wika tokarigente kieke twerwanirire na ntori chikorwana etogo chikotware coalition twensi toiwana ngaki inonye mwabekire moina na moina onye toko iwana mogo totigera renda okay kerera ikenga kieyo mokore zoning tokore zoning ekera abantu baito batuancheire NDC National Direct Convention or Conference Convention echicheto tebinga bono zoning totagete na kitotagete barabuna bo process ekibago etia na ikera korekane through direction ya mo party leader okay yes biyamono sana mole Taifa Coalition no Taifa Coalition neregusi kwara yegura ninyo maete hata bali baro their best friends of mine mugaka kengere musani ona sana igo ninyo manyete okay yes ino muyoro yanto iyo okay tigandigireri bali barenge twakorera abo kokwandeli bago korera ni director ndo chega igachi message njiri chiachi chaga iga yo magata abo chokebo machoka korwa chinsemo chie ereru itumbe nyamache ka kiti toliko bwatie kiama nigo togo choro muntu na ogokora kwaya nigo narenge UDA bono nigo nde UPA ase matiangi na mororiro yo kateba no ale oyakoro kwa good morning Diana na Innocent biyamono kira Dennis eke musobuesu nigale chinsemo chirichia na kuruga gateba nigo narenge kiama kia ODM na narori yagateba kiama ikora ngabantu baranganyanganyire basoira buseino echame yene yechinguru na ndinere nyumba y'umusi okay biyamono tigandara ligereri Albert Okioga gateba good morning muko ready kukana vyama vingine to make a coalition and when you compare between UDA and Jubilee unaona sera zenu zinaambatana na wapi oirane ile mwanchomulile because hatujaona Nyaliba akiwa kiongozi wenu popote Nyaliba by the nabolete missing in action but you know sometimes bintu mbire bira komeki tororekana lakini rende naare
Like now on Sunday yegocha nkumira nare ne coordinator chia UPA. Okay. Ali Nyamira. Okay. So is in action. Is in action. Yes. Thank you so much. Birengere byo mwali. Birengere byo mwali muralia no gotebia abagusi baitu bonsi. Asoro gongo rwa Kenya. Tosoke tubwate chikura. Abana baitu bali bataratwara chikura, babwate chikura. Kera babwatire chikura bamanyenga ntobwate kiongozi mutu. Totatware chikura mune intwa bagusi egera tosomia abantu bande baisiko na baro babwate chikura egera batwakire chikura ukia so musike Fred Okengo Matiang'i. Igento kende nkelinga you belong to a party. Otoke kora se chama. Egeka ronye tulie chama enga kiere mutu kende na bora anyore getage to monto. No monto yo nyatulie chama na bora anyore kwa misiri chance yeyo. Okay. Igombuya 20CP ayo chore chama eri yao otagete ko barakini inche muno mugusi kana rote yaba gusi 20CP inchu to soe e chama ya UPA. Okay. Ekere nere nyumba ya omugusi. Watebere nere nyumba yo mugusi mbia mono. Ntagetorwe na mbeli basaba. Mbia mono mwanchu murali namba ya nene 0710 989134. Ande irolere 0710 98 91 34. Ken Marita, Director UPA. Biamono mwanchu muligirali goikira gutwikira mwali bwo murubiria soko bwa kire biamono asoko bana intuli tukeli ali kurukuria lamis twakolire ikilikia bwenere tena intuchinga kichia tebire turugaiga tugenda kuligirira bibiri bigokorekana onye kugwa tobunchoreri na intutoretere itonyare go batogo kwali bagorore kana sumu gusia gotara egera manyenga no bwatege tugete ande ko igure kurwa somo director watebinga twara litukuligia unyare ko bagokora imirimo yago nando inyorenga kiriyo gendete kurigia na kinya sawo kubekera mesa ara komentere ndonye kwali kurigia kiriro retire chinyanya manyanga litukenya saye kubekira umusoria sosi wa chengoro ku Innocent Onyango Diana ndemo no ale sense Emilia Kabire kikosi kios pia transmission kiguteno na kibati pia mono sana sokonyora libaga na goikaga iga twanyare ko batugokora litukulia lero bia mano